Y'all know that. So once you do come up here, once you get the honor to come up here, y'all know we're gonna talk about it. Okay? So with that being said, let me introduce my cast, my team members. Y'all know who we got. We got Steph Roxette and we got B in the building. Con ta guys? Bon tardi. Bon, bon tardi. Oh, tin un boton awe. Maar hij een prop awe. Mi no sa si balesa kiko tin riba dje. Ja, no pero ta okay. nada, no ta nada. Okay, Nos okay, okay, okay. okay. awe. Nos ta mencioné. Okay, Nos awe no mencioné. te say. Say No, less. feliz tarde, Shona. Un placer di te atrobe di un otro Con- edicion, manera nos a promise, di Table X. Conta cu bos nan, mi ta spera. Conta cu bo. Fantastico. I'm ready for this Fantastico. today. Ke men, ya bo sa cuanto or tin. And of course, we gotta introduce our guest of the day. It is none other than the one and only. Some might call her the most hated, some might call her the most loved. It depends on what side you standing on, okay? But it is none other than Evelyn Wever Cruz. Yes. Hi, hi. Hi, hi, bon tardi. Danki pa e oportunidad. Un honor di ta aki na atrobe. Sigur. Kere Despues di mi- algun luna, basta It's tempo. been a while. Mi mester bisti mi zonnebril? Sí, pa bo match ku nos, sigur. Girl. E no ta necesario, bo sa, pero it's the vibe. It's the vibe. It's Esa the é echt vibe. bira e vibe ku nos Sí. tur. All of a sudden, tu ta bisti bril den studio. Listen. Oh, wara, wara, wara. Ok, wara. Het is een zonnebril. Always prepared. She said, hold up. Give me 2 seconds, because I want to be part of it. Ah! Sorry. Ta okay, sa pasa, sa pasa. Pero bo ta join us toch. Ke man, how is life been? Duna nos e update con ta cu bida ever since bo sa you've been out of the main seat. Awoki pa ta den e otro main seat cu ta e seat di mas importante cu ta parlamento. Bida a cambia completamente. Na comienzo ta un poco dificil pa ahusta pasobra m'a bay di un schedule di 20 reunion pa dia pa un pa dia. Dios Pero mi, mi, pero, mi, pero no, bo sa, mi no ta sinti mi comfortabel, anto m'a bay yena mi schedule cu hopi otro cos, trabounan caricativo, m'a bay duna les. Te ora cu mi haya manera un balansa, no mi bisa, okay, awor ta birando di mas, anto e ora ey m'a bay busca mi balansa y ya. Life is good, mi no por gaña, mi ta gusta e trabou. E pressure ta hopi menos di un banda. Bo no tin ku Abo abos ta pone pressure. Net esei mi kier a bisa. That's the work. That's the work, si, e ta part of it. Tin biaha ta parse ku nos ta pone muchu pressure, otro rato ta parse ku nos ta pone muchu poko pressure. Awor ei mi a topa un señora ku zundra mi pasobra nos no ta pone pressure suficiente. Anyway, bo no por please tur hende Tur semper, hende. pero nos tin un liña, nos tin un strategia. Mi tin un tremendo team, mi tin un tremendo, tremendo team. E ex ministernan y esnan cu tabata parlamentario caba den pasado, ke men esey ta haci e trabao hopi mas light. Pero bon, e sosten ta, mi ta, mi ta aprecia e, e respet cu hendenan, bo sa e aprecio y respet cu hendenan tin, manera bo a bisa, whether you like me or not, It is what it is. pero esey ta bunita pa weita. Mi, mi no ta gaña bo, e ta echt bunita pa weita cu hendenan ta bisa, caramba, bo a haci un trabao pa Aruba y E tabata un bon trabou. Whether ku mi di akuerdo ku bo of no, pero e tabata un bon trabou. It is what Kua it is. banda Evelyn gusta mas? Eh, kua posishon Evelyn Oh, gusta I like that. okay, That's a good Steph. one. Steph ta on awe. E ta depende di kua punto di bista. Di e punto di bista di por logra kos den gobièrnu. So den Okay. parlamento bo ta logra nada. Bo ta pone preshon, pero bo ta logra kasi nada. Yeah. Jammer, no? E ta hopi jammer. That's crazy. Pero di e punto di bista di workload, di por balance family, work, everything, i por hasi kosnan ku ta leuk, Parlamento su trabou ta mas leuk. Ok. Pero pa bo por really logra cosa y eigenlijk, amen to, ora mi a drenta politica, ta pasobra bo sa, ma, ma mi ta tin un carera bastante, den, bastante diverso. Mi a traha den gobierno, den departamento di impuesto pa 13 aña, despues mi a traha como abogado como 8 aña. Anto, mi ta ripara cu mi ta yega un plafond cu mi no por kibra den mi trabou. Cada biaha den mi trabounan mi, ora mi yega un plafond, ma, ma super'é, ma bay den otro funcion, ma bay den otro trabou. Pero ora bo yega un cierto momento bo no por kibra, anto bo ta drenta politica pa bo logra e cambionan. Anto ora cu desde parlamento e ta dificil pa logra cambio, berdad e ta un poco frustrante. Pero dicon, dicon esey ta asina like dificil? Especially awoki cu bo ta bek den e oposicion, dicon e importancia no t'ey cu ta net nos ta vota supletamente pa parlamento, pero e rey Evelyn mes ta bisando awoki cu Como minister bo tin mas poder pa actually make stuff happen. Isn't that e contra di dje? Bon, mi tin cu nuansera. E ta como parlamentario den oposicion. Pasobra mi ta supone cu parlamentarionan cu ta forma parti di coalicion. Ta Si otro. nan ta weta algo den nan bario of algo ku nan ta weta ku ta un issue, nan karte aan ku nan gobierno, e ta, e ta wòrdu solushoná. Ami a pasa den esei, ora ku ami ta den gobierno, mi parlamentarionan ta bin bati na porta i bo ta hasi trabou di dje. Pero komo oposishon, dor ku reunionnan no ta wòrdu yamá, bo no ta haya ègt un chèns pa bo kontribuí, digamos, na e solushonnan. I p'esei nos trabou ta parse di ta solamente pone preshon, pone preshon, pone preshon. Okay. Oh my God, it all sounds like complicated, no? E ta manera unda, unda ta e miho spot pa ta? You never know unda ta e, Ami ta kere, you know? ami, ami ta kere in general, kaminda ku bida tira bo, bo tin ku zorg pa e ta un bon spot. Yeah. That's Bo no mester true. That's warda true. ora ku mi ta bek den gobièrnu ku ta un bon spot. No, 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 no. Bo tin ku biba na e presente, enjoy e presente i hasi miho ku bo por hasi den lokual ku bo ta, bo ta hasiendo. I agree. I Evelyn ta sinti ku Evelyn a era a hasi like the best of the best den bo temporada. It's been 7 years, toch? Den gobierno, mi ta kier como hasi miho posibel. Tin cosnan cu lo mi, achteraf gezien, lo mi kier a hasi diferente. Lo mi ta ta kier tin poco mas tempo, mane bo sa tur dos di mi gabinete nan a cay prome cu tempo. Y pa ora cu tur hende acostuma, bo plannan ta ta concretisa, bo haya tur bo consehonan, bo tin bo plan van aanpak, ata gobierno a cay. Dus, pero mi ta kere como hasi un pretty good job. All right, well. Okay. Kudos to you. Ah, si, okay, nos gusta punta hende di e cijfer. Sa. Yeah. What a... Wow. Sí, dus, ki, ki, ki cijfer lo Evelyn doen als Evelyn su mes pa ku... Den gobierno. Bo, bo, Wow, Boca men show. un pa 10? Ba kuminsá e show hot out. Boca men Damn. un pa 10? Un pa 10. Ah, okay, I wanna okay, know okay. 1 to 10. I What was would you rate? confused. Mi lo duna mi mes un 8. Okay. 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 8 bunito suficiente, pero cu suficiente espacio pa a mehora. Sí, no, okay. That's an honest that's answer. Fair, that's Sí, fair. sí, Nos sí. mester duna un saludos di mes, di mes, di mes pa bo mesa e cara di democracia di Aruba cu no t'ey pa nos awe mas, pero ta okay. Ah. Shout out pa Sean, shout out pa Sof. Shantay, oh my God. Sean cu Sophie, cu Sa- Sabina. Sean cu Sabina, Sophie, the cu whole gang. Sabina, Nantay. Saludos. Sí. Okay, so let's get into the nitty gritty. Ban papia di HOFA. I feel like it's been the conversation full rond di isla. Tur hende cu no ta envolvi den e conversation aki. Guys, grow up. Ta ora pa nos Ey, papia. boso bin bij. Ta ora pa boso busca pasa un diki informacion, mi ke men. Ta nos bida diario. Sí, e ta, e, a, abo mester sa di dje. What is it cu, cu hende djis ta gewoon just, just pushes it away, no? Sí, no. Like, I just, I don't care, I don't wanna hear about Mi no it, ke sa whatever, nada. whatever. It's important, people. What I are you jammer genoeg, doing? vooral nos generacion no ta worry mucho, mucho. Nan tin nan opinion of mucho no a lesa di dje i vandaar nos ta atrobe cu Table X i invitando politiconan pa tende nan perspectiva i nan opinion di Like, esaki. anos ta hasi di, anos ta purba di, di engage e hendenan, but mi ta sinti cu mane, what else can we do pa engage hendenan? I Paso, pa informa tambe, pa bo Sí. ta al Correcto. caso. Sí. Sí. So, the floor is yours, Evelyn. Well, si HOFA bira un realidad, ban pone si awe nos ta bibando den HOFA, anto nos compara awe cu ayera, ora cu no tabata tin HOFA, e decisionnan cu awor aki nan, ah, ok, awe ainda no tin HOFA, mañan tin HOFA. E decisionnan cu awor aki nan ainda gobierno por tuma den su totalidad, no ta tur gobierno por tuma nan mas den futuro. Ke men, si bo haya un cierto momento, ta bin un eleccion, por ehempel, bo ta haya cu tin un partido cu ta gana e, mi ke men mayoria absoluto, anyway, hopi voto, of un politico cu ta gana hopi voto cu un idea. Un idea por ta, ya, ban pone digitalisa enseñansa, pero acelera, no cu enti guarda mas cu plan, plan aki, plan aya. Anto, e ultimo palabra ta na Hulanda. Anto, si ayanan na Hulanda nan no ta kere den e proyecto, anto e ora einan bo tin un problema. Tanto bal nos vota aki nan pa e politico, kor bo nos tur a kere den e politico aki, nos a mayoria dun'el e sosten, pero e no por ehecuta e vision, pasobra e ultimo palabra no ta den su man e ora ei, si Hof a bin na vigor. Asina, anto bo por bisa, ya, di adelanta bo no por bisa, no, pero digitalisacion di enseñansa Hulanda mester por bay eens. Te duna otro ehempel. Algo den turismo, cu nos kier Minister Wendrick Cecilia awor aki nan ta bezig cu stakeholders pa papia over di futuro di turismo. Por tanto nos ta bisa nos kier bay acelera den un cierto area. Anto Hulanda ta haya cu no, bo no mester bay den e area ey. Anto e ora ey bo ta pega tambe. Dus awo nos tin hopi mas decision cu nos por tuma sin e hofa y den futuro e no ta bay ta e caso. Tin hende ta bisa si, pero haci e pasobra politiconan no ta di confia, nan no ta haci un bon trabao, nan ta gasta placa. Uno, e hofa aki no ta bai bin ku niun di e tipo di reglanan di kontrol riba politikonan. E no ta bai, tin hende ta bisa, sí, pasobra tin muchu korupshon. E hofa no tin nada di ber ku korupshon. Korupshon, nos tin ku bring'é. Ah, nos tin ku bring'é, nos tin ku sigui bring'é. Ami no ta kere den mi lifetime lo mi mak mi ku no tin korupshon mas. Por ta den boso lifetime ku ta hopi mas yòn ku mi, pero den mi lifetime ta bai keda korupshon. Importante ta ki bo ta hasi against it. That's crazy. E promé kos ku bo Sí, tin ku no? hasi. That Hopi statement is tristo. crazy. Sí. E ta gewoon un ku bo Pero sa ta ku sa realidad. ku ta bai tin. Pero ki bo tin ku hasi? Bo tin ku purba prevení anto e ora dor di hasi bo institutonan mas fuerte. Dus bo Ministerio Públiko mester tin hende sufisiente pa hasi e trabou, bo Algemene Rekenkamer, Raad van Advies, tur eseinan ta institutonan di gobièrnu ku tin ku duna konseho. Bureau Integriteit, Ombudsman, enfin tur e institutonan mester ta fuerte. Kaminda ku falta pa traha un lei, nos tin ku traha e lei, hasi nan mas fuerte posibel. E ora bo ta trahando riba dje i konsientisashon den komunidat. Ainda tin hende ta kere ku si mi a warda hopi aña pa un tereno anto mi paga un ámtenar plaka, mi ta haya e tereno. Por ta e por pasa, pero e ámtenar ta bai será, ta pèrdè su trabou i bo tambe por bai será. That is not the way to do it. Awor nos tin ku solushoná e problema di tereno, sí, esei sí ta bèrdat, pero no a traves di korupshon. I tin hende ta kere ku ta normal, no? Tin hende ta yuda un bisiña, ah no, pero ta mi bisiña, nan mi yud'é. Manera bo ba entrega bo papel di belasting, anto tambe un djis ta bira digital, which is a good thing. Pero anto tin un stapel, anto di bo ta ful abou, pero pasobra bo konosé hende, Ta wòrdu bo ta pone promé. Anto tin hende ta haña kos e normal, pasobra nos ta un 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 komunidat ku ta hopi servisial, nos ta gusta yuda hende ku nos konosé kese nan. Pero e no ta bon. Pero biniendo bèk, nos hòf a no ta bai yuda nos bringa korupshon. Nos tin ku sigui bringa korupshon dor di invertí den nos institutonan. Hòf a no ta bai trese mas kontrol finansiero ku nos tin awor kaba, pasobra awor nos tin kontrol, supervishon finansiero kaba. Tin hende ta bisa si mester bin hòf pasobra mester tin supervishon. Nos tin e kaba djes aña, djesun aña actually. Na aña 2015 nos haya lei di LAFT ku tin tur e e mekanismo aki i ta danki na esei nos finansas a mehorá. Laga nos ta opi honest. Desde ku CAFT a bin, ku LAFT, ku CAFT, no sa si boso a tende di e nòmber nei. Sí. CAFT ta e órgano ku ta hasi e kontrol actually. Kaminda tin hende sintá den dje ku ta kontrolá. LAFT ta e lei basá riba kual nan ta hasié. Desde ku nan a bin, e debe di Aruba kumsa baha i nos a kumsa krea surpluses. Finansieramente pais ta bayendo mihó danki na esei. So, si bo tin esei kaba, pakiko bo tin ku bai hasi algu mas kaminda ku bo ta bai pasa e último palabra di bo finansas na Den Haag, kaminda ku un par di ámtenar ta bai disidí e ora si algu ta bon òf algu no ta bon pa bo. Si, si nos tine pa, pa, pa djesun aña, Djesun. Ivonne bisa, dikon e ta, dikon tin e pushing pa e hof Ok. ora ei? What's Kiko the, ta e what's the, point? kiko ta e afan Ok, di kiko ta dje? e history? Wa, e afan, bo puntra mi e afan as such, mi ta bisa e no ta necesario. Principalmente awor cu nos a haci lo corecto. Aruba tin surplus pa tres, cuatro aña, e debe a baha, boso sa e debe durante pandemia, A prome cu pandemia todo tin e cuenta cu a redobla e debe, mega debe. Mi sa si boso ta corda esey. E debe Sí. yega tempo is Ja. 80, 90% di nos GDP. Despues el a cuminsa baha un poco, pandemia a spike na 121% di GDP. Awo e ta na 61. Anto segun e mesun CAFT ey, den dos aña e ta bira 48%. Anto bo sa kico ta e norm pa Aruba? E norm no ta nul. Niun pais na mundo ta sin debe. Pero pa un pais manera Aruba, ku e ekonomia manera Aruba, 50% ta e norma. Ke men den dos aña nos ta na 48%. Okay. I kon nos a hasi esei? Ku e mesun lei ku nos tin, ku mesun institutonan ku nos tin, no ku e hòf, no ku un lei di Reino, no lagando Hulanda disidi. We, Yep. we did it Sí, ourselves. pero tambe stijfel nos hendenan though. Like, let's be very Alblief? honest. Mi no- Stijfel nos hendenan Yeah. pa yega na e surplus pasobra Baby on the grens. Tur e tipo di kosnan Awel, ei, awel, they Shark. were implemented for these things. Awel Shark, mi ta bisa bo, si nos mester bai ku Hoffa, e ta bira pió. At Pero- least Kon, awor- kon e ta bira pió? How? At Sí. least, pas- Sí, sí. Ok, mi ta duna bo un ehèmpel un ratu. Mi ta duna bo Bampe. djis un ehèmpel. Bampe. Durante di pandemia, sierto momento, um, Hulanda, nos mester a bati na porta di Hulanda pa presta plaka. Tòg? Si nos a muri, pasobra no tin entrada, no tin plaka ta drenta Aruba mas. Um, Hulanda bisa nos sí, pero mi ta bai pone kondishon. Which kiko bo por bisa e ora, bo mester dje Ok, tire, tire. Bisa mi kiko ta e kondishon. Kada biaha nan ta bin ku otro kondishon. Sierto momento nan a bisa, bo tin ku kòrta den bo AZV. Nos di jeetje, Mi bo ta ta kòrda. meimei di un krisis di salud. A mi no ta kòrda esei, bo sa. A mi ta kòrda, mi mes rabio. Paki nos tin ku kòrta den AZV? Pasobra I said so. I awor no tin tempu di diskutí. Ok, nos no tin choice. Cuanto nos tin cu corta? Cinco miyon. Te cora ma bay ska dangi. Mi dangi, chabiera nos tin cu haya senki, pasobra nos tin cu paga, no solamente salario di ambtenaar, pero e tur e gastonan di covid, nos tin cu paga dangi. Dat ta djaranson. Awe nos tin cu bisa si pa nos haya placa chabiera. E di, if mi no por corta cinco miyon den AZW awo. Mi di, dangi, mi no sa di, no sa sa ke, pero ta treshen miyon nos mester. Cinco miyon. Treshen miyon, mi ke, bo sa, e no ta ta happy, nos a diskutí pisá, pero m'a aseptá e sinku miyon. Ok, ora mi a asept'é djaranson, mi a bisa nan ok. Pa djaweps, djabièrnè, ora e papel a yega, un ámtenar entre djaranson ku mi a bisa ok, pa djabièrnè mainta un ámtenar na Den Haag a kambi'é sinku mion pa luna. Whereas ku nan a bisa mi sinku mion pa aña. Mi di kon no, nos un agree sinku pa luna, nos agree sinku pa aña. Sinku pa luna ta sesenta mion pa aña. Ja. Dan ta Full otro sumo. En fin. Mi a bisa nan ku no, nan di bo no ta e plaka. Bo no ta, i e tempo ya, Aruba ta bou preshon, Hulanda tambe ta bou preshon, no ta tin hopi tempo pa bo zeur. Nos mester a aseptá e kos einan. Anto te dia djawe nos a puntra ku unda e kò bai fout. Anto un persona ku tabata miembro di CAFT, ora ku el a retirá, el a tene un resepshon, anto el a duna un speech. Anto el a bisa, CAFT a proponé sinku miyon pa aña i e mes no sa ken a kambi'é den sinku miyon pa luna. Anto mi ta bisa bo un hende, wak, ami ta kere na Hulanda nan lo di, ah, sinku miyon ta peanuts, mas di sesenta miyon. Nan no sa, nan no konosé Aruba. Mayoria di nan ayanan no konosé Aruba. Dus, pa nos bai laga a nan tuma desishon den nos finances, no, ami no ta rekomendá Aruba hasi esei. Ègt Pero no. Erey, based off of loke nos ta bezig ta ripará and what everybody is talking about, pasobra we had different people come on, basikamente nan no kier mete den all of that di Aruba. Nan ta basically saying, ey Aruba, boso ta constant ta keda pidi sèn, pidi sèn, pidi sèn. Kon ta posibel ku boso no sa kon pa manage boso sèn pa tantu aña? So let's look close, let's take, Let's take a take a closer look. closer look. Ere ki kon nos por hasi ku ere we can teach you how to manage your money pa ere bo no mester sigui ku e kos ki di keda puntra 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 pasobra e no ta manera nos ta yu di Hulanda. Loke bo ta bisa ta make sense djes aña pasá, no awe. Ok. Pasobra awe nos nos a figure out kaba. Pero Nos how? ta- No, nos tin surplus, nos no ta pidiendo plaka mas, nos a pidi plaka durante pandemia. Sí, pero e surplus no tin mane un ending kuné, ku like this whole thing no tin mane un Ta ending bisa ku bo. kon e lokalnan ta bay kuminsá benefisiá fi esaki. Pa- Eh, pero Hoffa no ta bay yuda bo den esei tampoco. Esei ta loke mi ke bisa. Pasobra Kon ku estunan, no- estunan No, ku ta no. pro awendia ta bisando ku nos ta bai tin mas fondo pa hasi invershonnan, tin mas kontrol, nos ta bai mitigá mas um, Esei e ta- korupshon. Dus Aha, kiko tin oké. di bèrdat? Wak, mitigá korupshon, no. E no tin nada di ber ku korupshon, oké. Korupshon manera mi a bisa ta nos propio institutonan. E Hoffa aki ta bin ku un benefisio. E benefisio ta ku Hulanda bisa Si bo duna mi bo autonomia financiero, autonomia ke men e decision ku e e e mester espacio di decision ku abo tin na Aruba. Si bo pasa mi e, anto a cambio mi ta duna bo un interes mas abou riba e debe. Awor nos ta pagando 6.9%, interes mas abou di 3.4%, ku ta huge. Ok, mi ta Ok, kòrda ta esei. huge. Eigenlijk, Kòrsou ku Sint Maarten pagando 3.4 kaba. Hulanda ta kobrando nos 6.9 komo un boeterente. Dus no ban bisa mi ku Hulanda bon hende tampoko. Pasobra nan nobody por a said bahe that. kaba. Ok. Nan tin nan sèn. Dus e verschillennan, anto by the way, e 3.4 ku nan presta nos tampoko ta sali di nan kurason. So nan ta haye presta na tres i nan ta kobra nos 3.4. Ai nan ta gana riba dje. Dus djis pa bo tin e Sí. picture. Ok, esei ta un benefisio. Nos por kalkul'é riba e debe di covid kuantu e ta. E ta sali over ocho miyon pa aña pa un periodo di binti, binti, no, nos tin shete, binti, diestres aña ku falta. So binti aña e debe ta. I nos a, sorry, diesshete, nos a paga tres kaba. Esei ta lokual ku e ta mas o menos. Banda di esei Hulanda bisa, so mi mes a negoshá esei na komienso, esei tambe no sigu papia di dje. Anto e tempu e mi a bisa Hulanda esei no ta sufisiente. Pa ocho miyon pa aña? Nos no ta bai pasa bo e final word. Definitely ku no. Mester ta miho deal. Anto e ora nan a bisa nos, ok, tur e debe bieu, bo sa e debe ku a wòrdu redoblá, e mega debe ke esei nan, nan no a bai ainda, nan t'ei. Nos ta djis pagando. Meskos bo tin un hipotek, bo ta pagando. Anto e ora nan a bisa, ok, riba esei kada biaha ku un mature ku ta kla pa nos paga, nan ta willing pa refinansiá, si nos no tin forma pa pag'é, nan ta refinansiá na interes abou. Kuantu esei ta, ta den diskushon. Gobièrnu a bisa total. E koki ta spar nos tresha miyon ku nos por usa pa yuda hende na Aruba. Pero realidat ta ku nan no por kalkul'é. Si bo wak e ultimo konseho di Raad van State ku a sali na aprel, na mei, aprel ku mei, e ta bisa ku no ta duidelik kua ta e debenan ku Hulanda bai tuma over. I kiko ta e kondishonnan ku Hulanda bin kuné. Keme esei no ta duidelik, e no ta uitonderhandeld. Ento esei ta algu hopi importante promé ku bo, mi no por duna bo mi outonomia ta duna wak along the way kiko ta bin. Esei ta unu. Dus nos no por papia di cuanto placa. Pero ban pone, ban pone cu ta binti miyon florin pa aña. Pa binti aña. Ok? Al, pasobra nan ta bisa treshen miyon, binti aña, ban coge diescinco miyon pa aña. Cu ta e maximo cu gobierno meta papia di dje. Mi ta daba un ehempel. Aña pasa, den begroting di binti 25, tawata tin diesocho miyon florin pa asfalta careteranan. Parlamento a aproba cua ta e lista di camindanan cu tin cu worde asfalta. Nan no usa e placa p'esey. Nan asfalta cero caretera. Nos tur ta wak. Nan a Yeah, laga e we placa. can, we can see E that. placa a gewoon, ami ta bisa bay perdi, e no ta actually bay perdi, e ta bay pa paga debe. Yeah. Ke men, bo ta tin diesocho mion, ta un ehempel, ta tin mas. Bo no huz'é. Bo no wòri pa drecha kalidat di bida, pa drecha e barionan kesenan. Pero awor. Pero niun gobierno ègt no a hasi esei tampoco, let's be very honest. Honest to God, no ta tin plaka. Ami a logra pa pone diesocho mion pa dos aña konsekutivo, pa kuminsá kuné i idea ta pa sigui kuné tur aña. Pasobra bo tin ku kunsa un kaminda. Pero si bo no hasié, anto awor bo ta bisa sí, pero mester aseptá hòf òf si ora sí mi ta bai traha den benefisio di e pueblo, anto e ora bo ta hipokrita, sorry. Pasobra bo por a hasi aña pasá, bo no a hasié, bo a laga e plaka bai pèrdí. 20 miyon pa aña of 15 miyon pa aña no ta un, un suma exorbitantemente grandi. Y by the way, e placa no ta bin sin condicion. Of course Gobierno not. di Aruba no por dicidi su mes kico ta haci cu e placa. Mi ta duna bo un ehempel. Gasolin ta subi baha, subi baha pa via di e crisis mundial. Si gobierno bisa boso mi ke absorbe mas, manera minister Geoffrey Wever a haci dos luna pasa, pa e pueblo no tin no di paga hopi, bo no mag di hacié door di e besparing aki. E diesinco miyon. Bo a pone bo tin diesinco miyon den un pot ku bo no tin no di paga mas na interes. Bo no por koy di esei pa subsidiá gasolin. Ja. Poko dia nos tabata tin e kaso ku e e reshergenan a walk out pasobra ku falta hende, kondishonnan di trabou no ta faborabel. Bo no por koy plaka di e pot ei pa e kos ei. Bo ta bisa penshun di behes ta hopi abou, mi ke his'é òf mi ke hisa bijstand òf bo no por hus'é di esei. Dus once, por ehempel, once bo tin e hof a concretisa, firma, whatever, manera esei wòrdu implementá, tur desishon final ta keda na Hulanda i no un consensus mas. Tin un desishon final riba bo finansas ta wòrdu tuma na Hulanda. Ora ku Parlamento di Aruba ke hasi sierto kambionan e no por mas, pasobra e lei ta bisa ku mester bai promé na Hulanda, si Hulanda duna bo aprobashon bo ta hasié. I i e benefisionan mes, e pòt di diesinko mion, bo no por gast'el e manera ku bo mes ta haya. Ja. Mi no mi no ke bisa bo mes kier, pasobra mi no ke pa zona ku un polítiko ta bai na kier, pero kiko ta nesesario pa e pais, bo no por usa e nesesariamente p'esei. Bo sa pakiko bo por usa e diesinko mion? Pa proyecto, pa investering, dus cosnan cu ta long term. Good, sin Anto cu mester, ta mane sin mester. scol, cas di anciano, un prizon, e tipo di cosnan ey si. Happens to be si cu Aruba awo no tin e capacidad pa ehecuta proyecto. P'esey e diesocho miyon di asfalt aña pasa no a bay na asfalt, pasobra no tabata tin tin un planta di asfalt so, no tin suficiente hende, no tin suficiente ekipo. Keme nos tin hopi trabou pa hasi prome. No kere ku Hoffa ta bin solushoná nos problemanan. Si Hoffa drenta na vigor otro luna, nos no ta kla pa ni gasta e diesinko mion. Ei ta keda pot op, pot op, pot op. Ki kiko ta algo kiko ta algo maske ku Evelyn no ta agree overal kiko ta algo ku si Evelyn por bisa ku ta positif of un punto ku nan tin na nan fabor maske ku Evelyn no ta No, no no, ta no, agree kuné no, en general? no. E e Loke ami tin problema kuné, i hopi hende tin problema kuné, ta e bachi di lei di Reino. No e palabrashonnan as such, en die zin ku e interes ta baha, ken por tin problema ku esei? Absolutamente ku no, mi tambe kier esei. Ta p'esei mi mes a kusa negoshá esaki. Ta e bachi di lei di Reino di Rijkswet ku ta kita e ultimo palabra. Pero tin alternativa, tin dos alternativa. Ok. That was my next question. Sí, sí. Uno ta, bo por, tur e cambionan, tur loke worde negocia entre Aruba cu Hulanda, pasobra Hulanda ke mas grip riba Aruba. Hulanda bay presta nos nuebe shen miyon. Nunca el a presta nos nuebe shen miyon. Prome biaha ta hacié. E ke mas grip. Fine, bo ta duna e mas grip. Bo ta ancra nan den un ley special, pero un ley local di, di Aruba. Un landsverordening. Pasobra e ora e ta ancra den ley. Bo por bisa, Hulanda lo bisa, si, pero parlamentarionan, bin mañan parlamentario loco, nan por cambi'é. Pero gobernador no ta bai firm'é si ta akuerdonan entre Aruba ku Hulanda. Pero por lo menos si bo bai pa un landsverordening, bo no a kita e outonomia, bo no a mishi ku e status aparte, bo no a kita e responsabilidat di parlamento. Dus, e problema mas grandi ku mi tin ta e bachi di Rijkswet. Anto esei bo por solushoná ku un landsverordening. Pero si Hulanda bisa no, lei lokal mi no tin konfiansa den dje, pasobra ku parlamentarionan por kambi'é, un otro alternativa ta loke nos ta yama un onderlinge regeling. Un onderlinge regeling ta un akuerdo mutuo entre gobièrnu ku gobièrnu, kaminda ku bo ta pone eksaktamente e mesun palabranan, pero Parlamento di Aruba tin ultimo palabra. Anto ora atrobe bo no a mishi ku e status aparte, bo no a mishi ku outonomia, bo no a mishi ku e echo ku e ultimo palabra ta wòrdu kitá for di Aruba. Pero gobièrnu ku gobièrnu tin palabrashon ku otro si. Anto esei ta duna sufisiente kònfòrt na Hulanda i tambe na Parlamento di Aruba. Tempu di mi tempu, tabata tin un Rijkswet ku tabata riba mesa. Promé nan a yam'é Che, nan a yam'é Che, C-H-E. Despues nan a kambia nòmber, su hende bisa nan ku Che. That's not that. E no ta sona cute. No, anto ora nan a kambi'é pa Coho. Mi no sa ken a duna nan idea di Coho tampoko. Well, That's Coho. worse actually. Na aprel, na aprel 2023, na januari actually kaba ora nos ta na Sint Maarten, nos a logra konbensé Hulanda. Pero esei ta ta algo Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. E hòf ta Aruba so. Aruba, Kòrsou i Sint Maarten logra konbensé Hulanda na januari 2023, anto nos a konkretisé na aprel 2023 pa kit'ele, kita e bachi di Rijkswet, hink'é den onderlinge regeling. Anto e dia e sekretario di Estado a bisa, ma tuma e desishon aki pa dos motibu. E bachi di onderlinge regeling ta duna e paisnan, e ta e no ta mishi ku e outonomia di e paisnan. I dos, e ta duna bo mas ownership. Paso, ora ku aba traha riba dje, bo ta kuid'é. Ora nan mi imponé riba bo, bo ta bai tin e neiging di, bo sa, mi ta bai purba no no comply òf algu asina. Dus eigenlijk esei ta e alternativanan. Anto loke nos kier, loke mi ta pidi gobièrnu di Aruba ta sigui negoshá. Mi no ta bisa ku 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 e ta e ta preto òf blanku òf gel òf bèrdè. Mi ta bisa nos tin ku sigui negoshá. Anto usa e konsehonan ku a sali último di Raad van State, Raad van Advies, usa nan komo bo aliado. Anto bisa Hulanda tene ki e konsehonan ki ta bisa ku esaki ta ta mishi nos outonomia di pais Aruba. Nos no kier esei, parlamento no ta aprobá esei, dus ban buska alternatives. I mi ta ègt spera di kurason ku nan hasié. Pero era i nos ta wak, this is a question ku nos a haña tambe, ku ta bisa, mirando ku e vershon final di Hofa no ta konosí, kon boso por ta kontra un lei ku su konsepto final no ta konosí? Nos ta kontra loke nos a wak te awor, i nan bo tin un punto hopi válido. E problema mas grandi den henter e diskushon aki ta ku nos no ta haya informashon. I un, Okay, then un, this is un a different, rijkswet. this is a different problem, Erik Yeah. Christine. Sí. No, e rijks, un rijkswet, nan ta yama e consensus, mi, mi sa si bo a ripará, e ta yama un consensus rijkswet Hoffa. Pa bo papia di consensus, bo mester ta sigur ku bo tin consensus. Ambos banda. I na Aruba no tin consensus, pasobra den parlamento di Aruba, en todo caso tin dies parlamentario ku ta kontra, I nos no sa si tin djesun ku ta na fabor, pasobra e djesun, e demas djesun parlamentarionan, behalve esunnan di Futuro, ku semper a bisa nan ta na fabor, tres, e otronan di avp, ku ta ku eksepshon di Mike de Mike de Meza, Meza ta e úniko, si. nunka a bisa ku nan ta ègt na fabor. Es mas, bo skucha nan, nan ta krítiko. Ke men, di unda bo ta saka konsensus? Dus, ora bo no tin kon, ami a pasa den, pasobra ku ta dos Rijkswet nan a konfrontá mi kuné meimei den pandemia. Mi tabata kasi biba den parlamento. Kada rato mi ta hiba i mi no mag di duna nan e teksto, pasobra Hulanda no kier pa parlamento wak e lei. Anto ora mi ta bisa den hoofdlijnen esaki, esei, esaki, esei. Anto mi ta haña moshon di parlamento ki direkshon nan tabata ke pa mi bai. Anto asina ami a goberná. Mi tabata kada luna den parlamento ta bisa kon e ta bayendo. Tabata tin moshonnan ku tabata ta stroba mi di negoshá. Mi ta bai bèk, mi ta purba negoshá ku parlamento. Esei ta e manera ku bo ta I hasi. esei no ta pasando awoki. Absoluut. En lo That's absoluut. crazy. Esei no ta, That's nuts. that's not, that's unacceptable. Pero dikon eigenlijk? That's what I wanna know. Like, Pues esei ami no por kontestá bo. Mi por spekulá, pero mi no kier mi ta aki pa spekulá. No, Nos claro. a bin base polítika, nos a No. bin pa duna informashon. Correcto. Pero esei ta gobièrnu tin ku bisa bo pakiko no. E ta, e ta, e ta gewoon unbelievable. Aña pasá na augustus, nos a pidi, kòrda bo, ami drenta parlamento na mart aña pasá. E sekretario di estado tabata biniendo na augustus Aruba. Anto ora nos a pidi un reunion ku gobièrnu pa nos papia promé ku e staatssecretaris bin. Paso e idea ta pa papia ku gobièrnu pa promé ku gobièrnu bai mesa esaki ku parlamento ta pensa. Nan a yama e reunion, nan keda stel uit, stel uit, stel uit. Nan a yama e 28 di augustus, un djabièrnu mainta. Des nos a yega anxious pa kumsa papia, gobièrnu di no, awe mainta nos a aprobá e teksto. De Rijksminister a tum'é. Aki e ta. Anto schors e reunion tambe. Bo por imaginá bo ku esei no ta kai bon, no? Foral ora bo mester krea un consensus, krea un base amplio. Dus einan nos a haña un concept, despues nos a tende ku ta bai bin un otro concept. Despues di internetconsultatie. Na Hulanda ta asina ora ku nan ka bin ku lei, nan ke bin ku un lei, nan ta pone un internetconsultatie. Tur hende por duna nan opinion online. Aki nan echt no tabata tin e e mentalidat ei, pero nos a yuda hopi hende pa hasié tòg. Tabata tin un djes tres input nan hopi interesante. Sí, m'a wak algun, por Sí. cierto. Riba e Anto, website anto. sí, nan nan ta open publikelijk Sí. pa Of tur hende por course. wak. Ora ku e internetconsultatie a kaba, nos a komprondé ku nan a adjust e teksto. I nos ta, oké, kiko, kiko? Sekretario di Estado bole bin na aprel dje aña aki. Ami a reuní kuné. Mi di kuné ku nos no sa kiko ta. E di ku mi bai wak riba website tal i tal. M'a bira wak e di bo tin rason. Eigenlijk ta un bèrgwensa ku ami tin ku manda abo bai That's buska riba e crazy. website, pero mi ta bai bisa gobièrnu pa duna boso. I bèrdat un par di dia despues nos a haya un di dos teksto. Anto tampoco nos ta di acuerdo cu ne pasobra mucho cambio nos tabata tin. Minister Geoffrey Wever tabata tey pa un reunion, anto nos a puntra kico ta e cambionan, el a bisa e dos cambio chikitonan cu tabata tin. Pero nos a bisa nos ke debati riba dje, nos ke papia over Of esaki, duna course. boso un, un, bo sa un direction. Despues esey nunca mas. Awo nos ta den e situacion, manera bo ta bisa, cu nos no sa kico nan ta negoshando. Mi no sa si tin texto final caba, pero mi a scucha e secretario di Estado prome cu el a bin Aruba, El a anunsiá ku el a haya mandato di Rijksministerraad pa bin negoshá. Dus nos a manda un karta pa Minister President mesora, bis'é kiko ta e posishon di Aruba den negosiashon. What are you doing? Bo bo ta negoshá kaba? Anyway, tur esei, pero nos no ta haya informashon. Okay, that's I crazy. tin un That's timeline pa ku esaki? Pa finalisá tur kos òf esaki no ta bo sa, duidelijk ainda? actually, actually, awor nos a bai den den eigenlijk e e otro parti, e timeline a pasa kaba. Okay. Dia ami, ami a firma hunto cu Hulanda pa nos cuminsa negosha e cos ki. Esey ta e bestuurlijk akkoord di 2024. Ora bo tende nan bisa, pero Evelyn a firma. Sí, paso, Dos biaha. por cierto, nan ta bisando cu Evelyn ta ta pro prome, anto awo Evelyn ta contra, dus Esey mi ta ta haya hungando jammer. Osa, oposicion. sí, no, ma, ma Dus nunca splica. Evelyn tabata pro No, completamente of no, semper? no, no. Nan, nunca mi ta ta pro un rijkswet. Ja. Loke ami a firma na april 2024 no tabata pa nos haya un hofa. E ta pa nos bai renegoshá e boeterente di 6.9%. Pasobra mi no ta ta haya husto ku Aruba mester paga 6.9, anto Kòrsou ku Sint Maarten paga 3.4. Dus esei e ta, pa habri e kaminda pa negoshá. Pasobra bon, na òktober 2023 nan a manda nos e final final, nos a firma, pasobra si no nos ta bai den default, 6.9. Ke men, it was done. Anto yora na aprel 2024 mi a habri e porta bèk pa nos bai mesa, anto nos a kumsa negoshá. Loke tin awor riba mesa, ami no ta rekonosé mi mes den dje. Loke tin riba mesa no ta loke nos a palabrá na 2024. Por ehèmpel, mi a bisa nan e tempu einan, nan di si pero mester bin palabra Rijkswet den e akuerdo di 2024, si no Hulanda no ta firma nada. Mi intenshon ta tene Hulanda na na mesa mas hopi posibel, pa bo por negoshá i yega na algu bon pa Korekto. Aruba. Dor di dal porta sera bo ta niun kaminda, bo tin bo tin un no. Nos mi tin ku purba buska yes. Nos mi a laga nan pone Rijkswet. Pero m'a pone tambe si mester bin un Rijkswet. Anto pa Aruba ta hopi importante pa sa kon nos ta sali afó. Nos por ta pa tijdelijk, bo sa bo ta hacia tres aña, anto despues bo ta bo ta oké atrobe. Anto mester bin un duidelijke exit bepaling. Wèl, loke tin awo den e ultimo vershon ku ami a wak, e ta un lista di 20 kondishon ku bo tin ku kumpli kuné. I den 20 grote kondishon. lijnen, tòg? E no ta hopi Práktikamente e ta duidelijk. asina aki. Bo tin ku kumpli ku 20 kos ku por ta haalbaar, pero si bo Sí. yega na un problema na number 17, bai kumsa di nobo na un. Pero no ta esei ta e problema mas grandi. E problema mas grandi ta ku ora bo a kumpli ku tur 20, bo no por bisa, ey, checklist 20 mas sali. No. Mayor bo tin bai pidi permiso na Rijksministerraad. Anto ayanan na Hulanda nan ta bai wak si bo a kumpli si of no. Pasobra e ta hopi subjectief. E ta e ta e ta e no ta asina objectief ku tur hende por wak. Anto si Hulanda bai di akuerdo e ora bo por sali afó. Anto After three consecutive years, algo asina, toch? Korekto. Korekto, Anto esei oké. Raad van State, mi ta bisa ta e organo mas haltu ku ta duna konseho riba leinan pa Hulanda i pa pa Reino, a bisa e kos ei no por, pasobra Aruba no por sali. Básicamente no tin un exit bepaling, pasobra Aruba no por disidí su mes pa sali. Ke men, nan mester kambia esei. P'esei mi ta kontra loke tin awor akinan den e lei, pasobra no tin un deugdelijke exit bepaling. Pero part of what e exit ta requiring ta financial supervision ku ta supposed di existi kaba ku no ta existi pa tantu aña kaba. No, Like, tin, tin kosnan financial, simpel wak, mané. tin financial supervision pa djes aña y e lo keda pa semper. Aruba nunca lo, lo bai biba sin financial supervision. We want that. We want that. Nos no ta, e problema no ta supervision. Y mi no ta bisa djis pa bisa, mi ta djis, ja, duna un ehempel, Aruba tin un debe awor cu Hulanda di ongeveer e nuebe shen miyon, ya ta shete shen miyon caba, pasobra nos a paga tres aña caba. Pero nos tin hopi mas debe n'e mercado internacional na Merca. Y nan kier pa tin supervision Aruba. Ke men Aruba no kier biba sin supervision pasobra ta bay haya problema den henter mundo. So esey no ta e discusion. E discusion ta no supervision. E discusion ta si bo ta den un rijkswet, bo no ta sali afo nunca, bo ta pasa e ultimo palabra riba bo finanzas na Hulanda, anto bo no por sali facilmente afo. Awo caba nos ta haciende bon. Nos no ta unda nos mester ta. Mi no ta pretendé esei. At all. Pero financieramente, Ku loke ta trata bo normanan den e leinan finansiero ku Hoffa ta trata, nos ta hasiendo kaba. Nos no mester wòrdu bistí un straight jacket. Anto mi ta bai duna bo un argumento mas pakiko mi no Ok, ta di pero akuerdo. Evelyn, warda, warda, un rato, un rato, un rato. Pasobra you are one of the best po um, politicians. Nos tur sa esaki, dus si ta pa bo, bo ta bai djis papia nos, anto nos no ta bisa nada. Oh God, Shark. Wara, un pregunta. You know how we do. Sí, sí, sí. Dus, it is what it is. Awo, Ki mi kier a bisa, pa mi no olbida. hey, that's the code. No. That's the code. Mi ta sinti mi den un debate awo. Dushi. Leuk, Ey, leuk mes. esei sí mi ta hopi She falta said di dushi. dje. Ami tambe. Ey, hopi. Hopi. One on one style. Evelyn No no shit. agree ku mester tin mas debate Hopi. in Oh, between yes. Claro, claro. elections. Ey, ami ta enjoy Why? ora Evelyn saka su iPad mi ta bini, I enjoy it. She got serious. She got serious over here. Awo kosta bai bira. Aha, Shar. Você me dá Aha, para que eu Shar, abo. pensar. Go ahead, go ahead. I love the Okay, show. Sorry, sorry. Ey, maar tur politico tabata asina cu otro, mi ta kere nos lo logra mas. Bo sa, bo por have, I have see a conversation, un manera genuine, los. Exactly. course. Just open conversation. Even you though nos know? agree to disagree, pero nos mester por papia, anto inam. Yeah, everybody wants to be like exclusive. And Yeah. no, En de let's grande talk. no I cu niun hende mester haya e gloria. Bo ta No, Yeah. the same Correcto. is. It's, Esey ta. okay, so ere un cos mas Aha. simple mes. Di con ere pa un bon par di aña caba, or as long as we know, no ta existi mane un jaarsrekening cu we know, okay, unda nos placa ta bayendo all this time. Nos ta wak mane wak aeropuerto ta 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 um, cobra hende mi no sa cuanto, 20 dollar pa cabes pa ora cu nan drenta. Pero we still don't always see where exactly our money is being spent. As nos ta wak nos nos camindanan. Na werki, pero nos ta paga belasting tur luna masha duro mes. Yeah. Como, Where is como it going? ciudadanonan di Yeah. Aruba, like, where is our money going? Pakiko nos ta pagando tur belasting aki? Anto, ere, si nos puntra bosonan mes, a bosonan mes basicamente no sa. No, no, no. E ta asina kinan ku nos ta haya kwartal reportajes, kada kwart, quarter bo ta haya un reportahe kon bo finansasnan ta. Awor ki nos a kaba di haya esun di promé kwartal di e aña aki, òf poko tempu pasá nos a haye, ami a studia resientemente, i nos ta bayendo bon. Ke men mi no mester warda jaarverslag di binti binti i seis sali pa mi sa si nos ta bai bon. E ta pará den e kwartalraportage i CAFT a duna su opinion riba e kwartalraportage kaba. Ke men un ta kos ku Minister Geoffrey Wever a traha anto ken ku ta por No, inventá. no, no. No. Bo tin e e e toezicht, e supervision, awaki kaba a bisa e ta bon. Ke men uno, nos sa unda nos plaka ta bai. Loke nos no tin ta Boso justo sa unda no, e plaka ta bai. No, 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 e nan ta publico. E kwartalraportages nan ta publico pa tur hende weta. Loke nos no tin, i esei bo tin un punto válido, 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 nos no tin jaarrekeningennan aprobá. Pero si bo a skucha Minister Geoffrey Wever, el a logra, nos a kumsa traha riba e proyekto di hal in, i el a logra keda kla, el a kaba di entregá binti binti sinku, mi ke sa, ku ta aña pasá, which is a good thing. Esei ke men ku awor nan ta na Algemene Rekenkamer pa nan prosesá nan, pa despues bin Parlamento pa nan wòrdu debatí riba dje, and then nan ta nan ta goedgekeurd. Ke men e ta un problema, tabata un problema, E ta wòrdu solushoná, e minister mes a kambia anunsiá ku el a keda kla ku binti binti sinku. Dus esei ta hopi hopi bon. Òf ta binti binti kuater òf binti binti sinku ta keda kla na sèptèmber. Pero enfin e aña aki minister Geoffrey Wever kaba di hal in esaki, which is a good thing. Finally. Ke men es e ora nos no mester hòfa, nos ta hasié sin hòfa. Paso tur e problemanan ku bo a trese padilanti. I mean, danki, danki pa hòfa, kos a kumsa move. No, no, no. Wak tur hende a spanta, di repente tur kos por. Por ta esei lo pone manera un tiki preshon Sí, ku tur no, hende bring it kuminsá. on. Yeah, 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 put the numbers together pa esei no pasa No, ora ei, pa no. hofa no bin. Cause Okay. why, si, si, si Wak, semper ami ta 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 por, kere- dikon no hasi wak, tur e hòfa tempo ta nan? un- Paso nos Yeah. no ta tin personal suficiente. Ah, ah, stop. No, no. Ami ta bisa pa loke Tanto Geoffrey Wever. hende tin ki nan na Aruba mester un trabou. Ami ta bisa pa loke Geoffrey Wever ta Wel, bisa. Geoffrey, meneer Geoffrey Ok. Wever stap di gaña, por favor. Ja, bin sinta kinan. Boso yam'é aden, anto laga explica. Ami lo, ami lo. Ok, sorry, sigui, sigui. Dus, no, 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 no. Dus eigenlijk tur e puntonan ku bo a trese padilanti no ta wòrdu solushoná ku Hoffa. Nan ta problema, nos tin ku acknowledge nan i nos tin ku traha riba nan. Pero Hoffa no ta bai solushoná nan. Evelyn ta kere ku Hoffa ta un pakete di lei ku ainda mester wòrdu desaroyá mas i delineá mas to the detail pa e no keda no keda ku mucho espasio pa interpretashon, anto eri Hulanda tin e grip di Pa ta mas clear. Aha. Laga mi pone asina aki. Por tanto nos por bai mas e direkshon Laga en mi- bes di djis bo laga sa mi mi ta pone full asina aki. kontra. Si Ja. bèrdat. No, ami ta kontra Rijkswet, e bachi di Rijkswet. Ja. E Ja. kontenido mi por biba kuné Ja. more or less. Si e no ta un Rijkswet, bo no mester un exitbepaling tampoco, pasobra ta den bo den bo man e ta. Pero, si en kaso mester bin un Rijkswet pa Aruba. Dus si en caso Hof mester bin, e mester wordo miho negosha. E mester wordo miho clarifica. Pa bo no tin e discusionnan, ah no, pero esey mi ta ta ke men, no, pero ami ta ta ke men esey. Y ami conoce hulandesnan. No mester laga mucho espacio pa interpretacion, pasobra bo bay diferente banda. Wak e cinco miyon a bira sesenta miyon. Esey ta e ehempelnan cu nos tin cu evita. So nan no ta haya chance pa cambia algo pa trae bolomba. No, bo tin cu, nan no ta echt bay cambia, pero nan ta pone un palabra, bo mes hulandes no ta, mi ke men, nos ta pretende di por papia hulandes, pero e ta nan forte. Correcto, it's true. Anto esey, esey ta mi concern pa cu Hoffa di mi no tin problema cu e supervision, e control, whatever, den cua capa e ta di ley, pero cu mester delinea e conan si hopi duidelijk pa vooral pa bo no laga espacio pa interpretacion, anto eri Hulanda ta bisa bo, no, pero esey mi ke men. I abo ta esei mi ke mende. Duri unda bo ta yega si nan tin e final word instead of bo delinea mas duidelijk on paper pa bo no tin muchu espacio pa desvia. No, which, which I agree with. I mi ta kere ere esei ta loke nan ta supposed ta trahando riba dje, pasobra atrobe e no ta kla. It's, it's, e no ta kla. Dus, P'esei, Pero- ami, ami ta hay un ansha pasobra mi no sa kiko nan ta hasiendo. Por ta nan ta hasiendo precies loke ku mi ke pa nan hasi tambe. Pero Anto, Evelyn no sa. Mi no sa, mi Ja. no sa, mi no sa. Kiko nos bai hasi ku nos pober dushi Aruba? Pero mi tin, mi tawata tin un punto ainda. Ok, bring it on, bring it on, baby girl. Eh, eh, Stop notes. him. Un, un, un motibo pakiko un, mi, e Rijkswet tin mi ku preokupashon. Mi ta hasi, mi ta usa ehèmpel di Kòrsou ku Sint Maarten. Kòrsou ku Sint Maarten tin Rijkswet riba financieel toezicht, e ta yama RFT, Rijkswet Financieel Toezicht. Nan tine desde 2010. Dus nan tine dieseis aña. E no a yuda nan pa mehora nan finansas. Aruba sin Rijkswet tin un miho situacion financiero cu nan. Esey ta un. Pero mas principal ta Hulanda na despues di dies aña di RFT nan a laga evalua e efectonan di e RFT na Corsou cu Sint Maarten. Nan no a laga un hende di Corsou of Sint Maarten hacié, nan a laga Algemene Rekenkamer di Hulanda haci e evaluation. Bo sa kico nan a conclui? Nan a konkluí ku dor ku e Rijkswet asina rígido, dor ku Hulanda tin ku tuma tantu desishon pa nan, el a stroba nan kresementu sosial-ekonómiko. I e no ta un mite, e no ta un mentira. Nan tin mas problema sosial-ekonómiko ku nos tin. Ke men, e nos tin evidensia ku Rijkswet no ta traha mes positivo ku nos ta kere ku ta traha. Dus ami a pidi gobièrnu, i e tempu mi a bisa Hulanda tambe, si bo ke papia di un Rijkswet, por lo ménos Ban evaluá kiko bai fout na Kòrsou ku Sint Maarten i evitá ke ta bin den nos The same Rijkswet. thing, korekto. They didn't do it. Nan no hasié. Kada bia ku nos trese e rapòrt ki padilanti, nan ta manera barié fe mesa. Anto Esei mi ta ta hopi bisa- unprofessional. I Yeah. e ami ta You have bisa, to do wak, your research. laga nos ta honest. Kiko yuda nos bai padilanti? Un ta pasobra Evelyn ta den gobièrnu Aruba bai padilanti. E ekonomia di Aruba. Ja. Ta berdad? Kada un hende na Aruba ku a traha duro pa hiba Aruba padilanti. Awor si nèt e ekonomia nos tin ku bai frené ku un Rijkswet, kiko nos tin mañan? Nos ta bai bira dependiente. Anto esei no ta loke ami kier pa Aruba. Pero Eri, is that like, bo sa, anyways. It's complicated. No, wak, ami kier sa. Sí, Ban I'm sigui still negoshá, like- anto bai purba kombensé Hulanda di alternatives ku no ta mishi ku e outonomia. I bo sa, nos tin derecho di eksigí esei di Hulanda. Pasobra nos a demostrá ku nos mes por. Nos a demostrá wak, si ami ta bai banko, mi kier hipoteká mi kas. Banko ta bai wak, mi por paga bèk, mi ta un bon pagadó, mi tin entrada, mi ta hende serio, mi a bai fayit. Esei Hulanda mester wak ora di presta nos. Anto by the way. I nos ta por bisa e kosnan ei positif. Wel, na Aru, Aruba ta un bon pagadó. Doesn't matter what. Awor aki nan atrobe mi sa bo ke tene surplus, pero esei ta un otro problema. Esei no ta un Hoffa problem, ta un other problem. Nos debe a baha keme financieramente Aruba ta hopi bon pará pa haya interesnan favorabel. Pa haya finansas bou di interes abou. Korekto. Anto, es mas, si ami mester bai presta plaka, anto un banko bisa mi, no, bo ta mal pagadó, mi no ta bai presta bo, mi ta bai end up Island Finance, mi ta bai paga hopi mas interes. Ke men, bo kredietwaardigheid ta definí kuantu, si bo ta interes haltu of abou. Aruba su kredietwaardigheid ta hopi haltu, ta bon. Ke men, eseinan tur ta motibu pa Pero Hulanda pa bisa. ken? No pa e rubianonan, Ok, pas mas- e rubianonan ta bayendo Island Finance pa nan por djis biba un tiki mas. Full eens. That's Pero e ora- crazy! Pero e ora nos ta cambia discusion, si porque nos ta cera Ok, discusion di ban, ban, Hoffa. ban, ban caba cu Ante- Hoffa, ban papia. Ante ora nos ta bay pa e problema na Ban Cocina Aruba. papia, ban papia. Pasobra, ah, da- nada pa mi, nada no ta make sense. No, mi, like, ami a ta lot of it comprende just bo. doesn't Ami ta go. comprende. No sé ki papia hopi bia di e temanan aki, mi ta Pero- comprende bo perfectamente. Pero Hoffa no ta e solucion. Esei Pero mi ainda kier mi stress ta un subraya. tiki Hoffa, pero mi nos cambia de topico, mirando cu e ta algo super importante y. si bo tin parlamentarionan, incluyendo señora Evelyn ta bisando cu nan no ta haya informacion, mientras abo ta controla gobierno, nos tin un problema e ora. Anto con nos ta por tackle e problema aki pa informacion por yega na parlamento y al final yega na e comunidad cu nos ta sinti tin un gap hopi grandi. Bo mi Pa ta cu kere Hoffa. bosonan ta haci esaki That's hopi what bon. they said. Mi sa, mi ke, consider bo mes pioneers. So abo ta, bosonan ta e uniconan cu ta pone e cos ki riba mesa pa worde debati. Sí, mi ta E ta den haña. bo man e ora y ohala bo haya politiconan cu ta sostene coalicion. 100%. Ku Laga loke- nos tambe sa ki pregunta nos puntra nan ora nos tin nan tambe. Sí, sí. For Pasa, sure. pasa e lista di pregunta, pasobra nos ta puntra kiko ta. Mane nan pasa. Nos hasi mas di shen pregunta. Mi por pasa boso A ver, a nos por hasi preguntanan pa bo. Tur transparencia nan No, ta pero preguntanan ku nos a publica. eerlijk gewoon, personalmente di Bjorn Vrolijk, mi ta haña hopi jammer ku nos ta bezig ku un tópiko asina sensitive pa ku pais Aruba i bo ta haña e oposishon, gobièrnu aktual, mi ta sinti di un distansia hopi grandi i al final e kos mas terecht por ta un tiki den mundu di fantasia, pero si Evelyn sinta ku e gobièrnu aktual awo adviseer nan based on your experience ku nan den pasado negoshando i yega te na The Esei way a it's pasa? supposed to be. Korekto, anto yori bo No, tin no mas, pasa. Pero mi ta- mi bo ta- tin dos perspektiva e ora trahando hunto pa e direkshon di e pais, paso al final e no ta pa mep, avp, Futuro, whoever No, e ta partido pa tin, pero e Aruba, ta pa e ta pa Aruba, anto Aruba. mi ta haña nos lidernan, mi ta bisa esaki tur ora, mester traha hopi mas hunto pa e bienestar di Aruba den den topiconan asina sensitive. Tempo ku nos tabata den e pandemia, anto na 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 2020, meimei den e pandemia, Hulanda a konfrontá nos ku e dos Rijkswetnan aki na yüni. Nos a sera frontera, òf nos a haya promé kasonan djes tres di mart. Mi Mei birthday. yüni, berdad? Oh, wow. Ta bo? Oh, wow. No, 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 mi ta kòrda mi birthday, danki Dios mi a selebrá mainta, pero despues Sí. anta anochi, Tur Evelyn kos. ta tin rueda di prensa, fiesta Segun kaba. mi, segun mi, a nos ta na, na la mar, Mane, doing nada pasa. something. I remember, forever mi lo kòrda, pero Mi ta sí. kere, mi ta kere bo, mi ta Djes kere tres bo. di mart. Anto, um, dus na juni nan a konfrontá nos ku esakinan. Anto yora mas tene diferente stakeholder sessions ku gremionan, bo esta sindikatonan, gremio komersial, pero tambe partidonan polítiko. I no solamente esunnan den parlamento, pero pafó di parlamento tambe. Na e tempu e Boshy Wever, mi ta kòrda, no tabata den parlamento, pero nos a invit'é. Raiz no tabata den parlamento ainda, nos a invitá nan. Anyway, asina nos tabata ta avp tambe, pasobra avp sí tabata den parlamento, pero nos tabata tin sessions speshal ku e lidernan polítiko pa nos debatí, pa mi sinti unda kada un ta pará. Ku ta importante. E ta bon, bo sa, pasobra e ta duna bo, nan nan bisa no, no aseptá e koke ainda, bai negoshá. Anto e e ta ami ku ta minister presidente den momento e kos ei ta un sosten pa mi pa mi por a sigui. Ku e gobièrnu aki mi no a sinta ègt manera bo ta puntra, pero mi ta probechá si den kada reunion ku tin di parlamento pa duna mi konsehonan i i purba di ya. No, mi ta e jammer ku mi ta kere pa tur politikonan nos ta leu di kasa ainda den e parti di traha mas hunto no matter den kua partido bo ta, vooral si ta trata topikonan serio Correcto. pa pais Aruba. I agree. Ami si ta haña ku mas sigur I feel like parti di esaki ta pasobra nos no tin e hendenan adekua den e posishonnan aki. Sí. That's just my opinion. Pasobra Ai, ai, yeah, ki yeah. ki mishi nos tin un hende ku no sa kon pa debatí òf un hende ku no sa kon pa handle business di hey ban put the the best things on the table give me your your offer mi ta bai duna bo un counter Ja. that's how all proper business deals work bo no ta djis yega bisa ah okay sa bo deal suave say less mi ta mi ta agree ban pe Ja. So better negotiators. you have to and, negotiate yeah. pero then again we, it falls back on the line na Ora nos bai vota mes. Ora nos hasi interviews ku hendenan promé ku nos vota ku tur esakinan, nos ta papiando ku e hendenan aki, anto nos ta papiando over di, ah ok, dus ki po ki kartera bo lo deseá? Esun ku mi Ah haña. no, loke nan duna mi. What? Ke men bo ta bisa mi bo nos ta bai duna eri Of bo sa, you're the perfect person pa mi puntra ya ku bo t'ei. A base di kiko boso ta apunta hende, una bes bo ta Good minister, question. a base di kiko bo ta bai bisa, ey, bo sa kiko, abo ta bai haña kartera Abo ta aki, qualified. abo ta bai haña esaki. Sin qualifications, pasobra ora ku nan nan a nan ta ta den um, you know, whole election, e ta, no, ami ta bai kambia bo bida, ami ta hasi esaki. Okay, pero den ki posishon? Ah no, Yeah. loke nan duna mi. E era bo no ta profesional. Si bo ta un profesional, lo bisa mi, ey no, ami kier e cartera di school of whatever that education. Mi no, mi no ta mira bo focus. Pasobra esey ta un Yeah. kiko ami ta bon den dje. Esey ta loke ami a studia, ma na un Misha. Misha was, e ta ta sa kiko e ta kier. I el a bisa bosnan, ami ta kinan pa e muchanan. Whether you like it or not, pa e muchanan mi t'ey. So, I wanna know, deri di Evelyn su banda, A base di kiko bo ta apunta hende Ok, e e ta, karteranan? e, e, e diskushon ki ta cut both ways. Laat mi Let's, splika let's dikon. go. Mi, nos ta purba evitá ku un kandidato ta bai kampañá, ami ta bai bira minister di algu. Pasobra mi no sa si ta bira minister. E ta depende di diferente faktor. Loke sí mi kier pa nan kampañá ta ami ta bai traha riba e área aki, muchanan, salud, hustisia, esei sí. Pro, bo ta, bo ta mane, ya, profilá bo mes den e área Ja. pa e hende tin konfiansa den bo. Dus esei sí, pero no ku mi ta bai bira minister di algu. Djis e nuanse ei. Oké. Awor, kon mi ta hasi eskohensia? Pasobra mi a forma dos gabinete. Bo ta wak e prof, e ekspertisio di e persona. Mi ta bisa, por ehèmpel, nos ta tin mester minister di hustisia. Nos ta tin Rocco ta tin eigenlijk tur e qualifications nan. Xiomara ta hurista tambe, pero Xiomara a bai profilá su mes mas den finansas, kual mi ta sinti ku el a dominá bon. Dus ora mi ta bai pone Xiomara pa hustisia, anto Rocco pa finansas. Of course No, not. pa komprendé? Dus esei ta un ehèmpel. Un otro ehèmpel. Mi ta tin mester un hende pa enseñansa den di dos gabinete. E promé gabinete tabata ku por i Red, anto Red a haya enseñansa i dòkter Rudy Lampe ta un dòkter den esei anyway. Pero di dos. No, anyway. Etcetera, etcetera. E di dos gabinete, mi tabata tin mester, paso, laga mi pone asina, Rudy Lampe tabata un eksperto riba enseñansa. Anto e e ta un persona ku ta ku un vishon hopi grandi. E he was ahead, pero Ja. hopi ahead. Ja. I e no Too tabata sa, advanced. e no tabata sa kon pa E steps nan. translate su vishon den haya sosten den e veld. I por mester sosten den e veld. Dus despues di kuatro aña, kasi kuatro aña ku Rudy Lampe komo minister, ku mi tabata tin Simar ta protestá kasi tur siman dilanti bestuurskantoor ku ami mester a atendé pasobra ya nan no ta papia ku Rudy Lampe mas. Mi tabata mester un manager pa trese trankilidat den e vèlt. Anto, esei mi a haya den un hende manera Andy. Mi no ta buskando un hende ku sa tur e neti-gretinan di enseñansa, juist nit. Pasobra ora ku bo ta un eksperto riba hbo, otro ta eksperto riba mavo, otro eksperto den kleuter, nan no ta bai solushoná bo problemanan di enseñansa. Nan ta solushoná e deel probleem, no e kompleet. Dus mi ta tin mester di un manager ku ta manage, manera ku un helicopter view, Ku ta buska su konseheronan, anto trese trankilidat den e vèlt. Esei el a hasi. Mi no a haya Simar nunka mas ta protestá ei dilanti i tampoko seka mi. Dus ku nan ta eksihí mi atenshon pasobra nan no por papia ku e minister. Ke men bo ta wak diferente faktor. Un hende manera Dangui por ehèmpel, Dangui a drenta politika yòn, anto el a profilá su mes di biaha riba turismo. Dangui tabata traha na Setar, no? Pero su estudio Really? y su interes y kiko tur bo ta siña along the way. Awor aki nanan, cu tur respet y humildad mi ta bisa esaki, e conocemento cu Dangui tin riba turismo, experiencia cu e ta tin hoy mas grandi cu por ehempel na Sicilia. Pero ya, e ta yong tambe y nobo. That's Dus- messy. You are messy for that. That was messy, No, no, AB. no, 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 no. Mi Pero mi ta get state ki bo ta the fact. bisando. Mi ta Mi ta get ki bo ta state the bisando, fact. pero it was messy. Mi ta state the fact, pasobra ku Dangui a bai siña e materia prome ku el a drenta den gobièrnu. Ja. Anto e por a, bo sa, hit the ground running, manera bo ta bisa. Korekto. Dus eigenlijk eseinan ta loke ku bo ta, bo ta I buska den e dikon, kandidato. dikon bo a duna e salubridat? El a Ah. kuminsá yo, Seita no tin Ke- niks te maken ku salubridat. No. Kiko ta pasa? Bo sa kiko ta pasa ku, wak, nos tin, mi no ta kòrda ora kinan, dieskuater, diessinko diferente kartera i mi no por haya diessinko minister, manera bo ta komprendé. Nos no ta por a traha ku shete, ocho, nos no a bai ku nuebe, avp ta tin nuebe promé ku nos, pero nos di nos ta bai máksimo shete, pero ya, ora nos mester a forma huntu ku por ku red, nos a haya nos obligá di bai na ocho. Ante e ora bo tin ku cluster. Awor, ku kiko otro mi ta bai cluster? Kon mi ta bai cluster tur kos? Dus bo no ta bai haya un hende ku ta un eksperto riba ambos tereno di e clustering. Òf tenminste, e ta bira hopi difísil pa bo haya un hende ku ta eksperto riba tur. Awor kinan, por ehèmpel, bo tin Minister Gerlin Cruz. Minister Gerlin Cruz tin un kantidat di ministerio. Uno ku e tin ku mi sa ku e ta dominá ta Relashonnan di Reino. Pasobra esei ta loke kual ku el a studia, el a traha. Pero e tin enseñansa, e tin deporte, e tin hubentut. Dus e tin diferente. Pakiko? Pasobra bo no por traha ku asina hopi minister. Dus bo tin ku cluster. Awor, mi no sa si ta feit, pero danki Dios, danki tabata tin salubridat i turismo ora ku pandemia bati na nos porta. Pasobra e mester a juggle e dosnan ei. Bo mester a sera frontera pa salubridat, anto bo turismo ta keda atras. Pero sierto momento E balansa mester a bai bek. I ta e paso ta den un persona el a hasi el mas fácil. I bisa ki bo ke, Aruba ta un ehèmpel kon nos a atendé ku Covid. I ami ta djis pensa, imaginá bo, ami ta minister president, mi mester un minister, si mi tabata tin un minister di turismo, un minister di salubridat, e koi ta ta pelea konstant. Pelea constante. Pa fondo. Pero awor e tabata den un persona y e conoce su profesionalnan. Anto e tabata asina el a yuda y ami ta convenci cu e hecho cu Dangui tabata minister di tur dos a yuda cu nos a sali mas lihe for di e pandemia. Okay, respectfully though, I have to just say, like, e no ta bay ami si mi no bisa algo, pero turismo ta un cu no mester di hende like that. Let's be very, very honest. I Como feel man? like Otmar a set this thing up caba, wak nos tin ata. Ata does majority of the work anyways, ke man. Abo ta satisfecho con turismo ta bayendo awe na Aruba? Cu over tourism en all? Oh, warda, Nos mester un ora warda, mas. warda. Mi ta puntra. Wait, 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 we're going there? We're going there? E tablet ta sali ke man. Sube tablet back. Pakiko mi ta puntra? Paso ami ta differ ku bo. Mi ta di akuerdo ku bo ku hopi kos ta set up den turismo, pero happens to be ku n'e momentonan aki nos mester un un direkshon nobo di turismo. I nos no por verwagt ata hasié. Esei ta di politica e tin ku bin. 100%! I Ami ta agree. haña eigenlijk ata ta hasi loke ata tin ku hasi. Korekto. Shout out to ata, shout out to Ronella, nan ta hasi the biggest ones. Loke nos ta papiando di dje ta ku Dangui tambe ta ta para and I love Danguito. Shout out na Danguito. Hey! Shout out si bo ta wak. Ami no Shark, sa. bo ta Ora messy. Shark bisa I love you. Sí, no, mi stim'é e bèrdat. Mi tin ku bisa e bèrdat den bo kara. Mi no ta fake. Mi no sa si, Pero- si bo ta ègt stim'é òf bo ta bai I dal love un pariwan. Danguito. No, E, da, e por ta No, tur no, dos. no. E por we're ta not tur dos. violent. We're not violent. Pero gewoon, No, Shark ta, Shark ta real. I'm passionate. Mi Sí, sí, passionate. sí. It is what, mi stima, mi stima, echt stima Aruba. Ke man. Oh, Sharky. See, and I was not that girl. I At was not that all, girl. at all. Pero mama dura, mama dura mas stima mi isla. Bo no ta di California, bacana I bo. used to be. I, no, Bo no ta no di te Aruba. California. Awo di Aruba. Awo ta Rubiano. Pero sa ku Dangui durante ku tabata minister, mi no ta kòrda eksaktamente aña, mi sa ku ta Gabinete Wever Croes dos, dus despues di pandemia, e huntu ku ata a a fiha un modelo nobo pa turismo ku ta yama high value low impact. How is that been working? Pasobra they've been promoting this, pero I've been hearing from that, well, pero- esei ta e kos. El a wordo disidí ku einan Aruba ta bai, pero e no ta bezig ta wordo ehekutá. Nos no ta den gobièrnu mas, sorry mi por tuma e blame ei, at least Dangui a tuma e direkshon pa a tuma e desishon pa kambia direkshon. Pero, i e ta un e no ta e a disidí no, by the way, ta ata a bin ku e voorstel i el a bai di akuerdo kuné. Ke men, pakiko nos no ta ehekutando e? Si bo kier high impact low, sorry, high value low impact, bo ta kuminsá ku regulá bo volúmen. E ora bo no ta bai habri tur aerolínea ku ta trese hopi volúmen i poko impakto, poko impakto ekonómiko. Bo ta bai sera e rutanan ei òf bo ta bin ku un entrance fee mas halto Pasobra e ora esunnan ku ta bin ta esunnan ku ta economicamente Di tin calidad di mas. berdad. Ke men tin hopi, tin hopi manera. Mi ke men I agree with esei si. Ami Pero no nos no ta hasi. Anto ami ta si, mi ta mi ta di akuerdo ku bo. Riba turismo, danki Dios nos a nos a privatisá ata, ke el a bira sui generis, a hasi un tremendo trabou i nos no ke kambi'é. Korekto. Pero na e momentonan aki, Aruba mester di mas di loke ata por brinda nos. Si. Anto esei ta den politica nos tin ku hasi. Kasualmente, Awe den conferencia di prensa mi a papia di e tema ey cu nos ta di minister Wender Cecilia den parlamento pasobra bou di su auspicio el a laga ata firma un contract cu Ecotec pa zona di desperdicio. Awor zona di desperdicio ta bon e mester bin nos mester tin baki den bario den tur bario tur dia esey mi ta di acuerdo cune. Pero mi no sa si ta ata mester a firme. Dus ami lo i mi a bisa minister mi di bo si ta den parlamento siman pasa. Meneer Minister, ami ke pa bo bin parlamento pa nos debatí riba overtourism. E e ciudadano di pais Aruba ku no ta sinti e happy mas, e no ta sinti ku esaki ta e Aruba dushi pa biba, i kor bon, e Aruba dushi pa biba ta e Aruba dushi pa bishita. Esei nos tin ku papia di dje. Sorry, laga Minister Dowers ku ta esun enkargá ku afvalbeleid, laga e atendé ku Ecotec, abo atendé ku turismo. Pasobra ami ta konsiderá Nos ta cerca di un crisis den turismo aki na Aruba. Ora bo propio ciudadanonan ta Nos cosa ta! Sí. Mi ta, mi ta contento cu Evelyn ta, ta recognize esey. Anto, yeah. I mean, wak, ah, the Yeah. whole thing with the water, cu nos ta release awa stinky aki den la mata. Yeah. Kico esaki ta? No, that's Nos, crazy. nos tin, nos tin hopi challenges riba e tereno einan. Esey eigenlijk mi ta haya mester ta locual cu nos ta dedicando nos tempo na dje. Honestly. I nos tur. 100%, Correcto. 100%. P'esei nos t'ei. Pero the work needs to get done. I ami ta, I, I just, mi ta echt, I feel like it's very frustrating. Mi ta sinti ku esei ta unda hopi di nos rubianonan tambe ta ku nos ta wak e spike den e rise di hende no ta votando mas of tur e tipo di kosnan aki pasobra hende ta legit fada nan pa nan nan djis no ta kere mas den e sistema. Sí. E sistema has failed failed us numerous time tras di otro tras di otro tras di Hende otro kuminsá kada give up gobierno ta gewoon, bini no? no Sí, a e nos sí konfiansa ta bai hopi abou. no a nos sí no a nos sí Sí. Kuantu bia mas nos a skucha a nos sí at some point at this point mensen handle tur kos bo mes. Bo sa kon nos a kambia esei? Dor di How? deliver. Dor di deliver. Por ta ni di puntra atrobe, pero deliver. Kambia e modelo. Laga e rubiano of esun ku ta biba na Aruba weita ku tin un kambio. Ku bèrdat abo ta importante, pida beach einan pa bo ta importante tambe. Dus we have to start, si bo ke increase e confidence den den politics i den government vooral, tin hopi estudio riba kon bo ta increase confidence den government, esei ta un di nan. Gewoon deliver. Kuminsá Kiko hende ke wak kunsa deliver i mi no ta pian di window dressing, mi no ta pian di show, really deliver. E cambio structural, si. Si. Mi ta kere Wow. communication ku nos tambe, no? E communication entre Sí. politico ku anos, pa nos sa ki ta pasando. To Ja. update nos, laga nos papia ku bosonan, so. Mi ta sinti So un we gap know what's going on. hopi Yeah, grandi. yeah, yeah. Very big gap. Comunicacion di kiko ta pasando di berdad, kiko ta Sí. plan of ideanan Correcto. y kiko ta worde haci at the moment y E comunidad cu no sa mucho kico ta happening di berdad. Dus Exactly. bo ta keda den e cu e question mark di kico, nan ta trahando, nan no ta trahando. Of, I tambe niun news no ta reliable. Niun di e That's source what I nan wanna no- say, Pasobra like, bo tin remove Solo di that. pueblo ta full map. Ere bo tin mane 24 ora nan ta full AVP. They say they're not, pero Anto ere pasá bo- tempo, tempo ku nos tabata den gobièrnu, nos tabata tin un, un um, isla online, ku tabata un korant ku ta sali tur dia den siman, sinku dia pa siman. Ku tabata ta di e di logronan pero facts. Dus mi ke men ku comprobante. Ya e ora ora ku bo ta duda bo por bai wak si e kos ei ta bèrdat si òf no. Pero tampoko tin nada awor aki. No tin konferensia di prensa bo por bisa ègt di gobièrnu. Esei mi ta mes. Si bo papia ku hendenan di prensa, ami ta papia ku nan tur siman ora nan ta seka nos, nan ta bisa no tin. Anos ta tin konferensia di prensa den nos sala di prensa dos bia pa siman, djaluna i djaweps. I mi ta ta pone mi ministernan pa nan bai duna un konferensia. Mi ke men semper tin algu ku bo por mèld. Loke no ta ta bai muchu bon ta ku bo ta ta haya sierto miembro di prensa, prinsipalmente bintikuater ora, ku ta drenta i nan ta kambia ful bo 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 konferensia. Mi ke papia over di esei, nan ta manda bo i nan. I ami komo minister president no por bisa nan no, mi no ta papia di dje. Pero mi ta bisa nan si, promé Mi no nos sa. a kontestá tur es No, esei esei lo ta great pa papia di dje. Bo sa, tabata tin tabata tin un biaha, mi ta kòrda, mi tabata kanando bayendo un evenemento di Venezuela. Di tras di e bushnan, Marco Espinosa ta bula sali, pone e microfono bou di mi boca bisa, tal cosa kabi pasa tal caminda, un auto a bolter. Ata. Anto mi di kuné, mi, mi no sa. Ok. I bo sa, ami no ta ta bisa mi no sa. Loke mi ta bisa ta, mi ta bai buska informashon i ora mi tin informashon mi ta bai bisa, bo konosé mi, ami What no ta is papia wrong with si mi no you? sa di algo. Pero That's the na, way it na, should nan be. a drei stempel, pero no ta nada, no ta nada. At least mi ta duna cara. Sei si. Esei Da- Ok. hopi awe no por bisa. da- Ja. She gonna always throw a little shade in Yeah. there. Sneak it in. Okay, Evelyn, mi dus- tin un pregunta. Ok, Si mi tambe. Evelyn tin um, speransa den politica na Aruba. Sí, mi tin. Y den nos hendenan. Den nos hendenan sí. Mirando e, a- e situacion di pasado E situacion actual con politiconan ta deal cu otro, mirando tambe cu bo tin hopi hoben cu no ta interesa, mirando con nasty politics can be, bo ta kere toch den politica na Aruba y tin futuro pa mehoracion, pasobra Sí. futuro bo ta bay hende cu ta bay kier te den Dos, futuro. riba dos tereno. Uno ta, semper mi tabata convenci cu e bo kier weta cambio, bo mester ta e cambio. Anto p'esey ora cu ami haya chance pa ami traha lista, Mi no ta ta buska hendenan ku por grita, ofendé bo, kaba ku bo. Mi ta ta buska hendenan ku ta bin i por debatí riba un tema. Anto, e e e ambiente den parlamento a kambia kompletamente e tempu einana. Pasobra bo ta ta haya hende, promé ke esei, ta ta grito, ta ta papa, mama, yen di kos. Di ripiente bo ta ta tin otro tipo di parlamentarionan ku no ta hasi esei. Anto esei ami konsiderá algu bon. Awor aki nana e ta man'é kai un Bo sa poko. hasi así. E ta kai, no, bo sa. Sí, Everybody bo was sa yelling at tambe each ta hasi other. así. E ta un tiki ratchet ei ding. Mi ta, Let's be honest. Mi, ratchet ta ku ora bo vos ta lanta, pero ofendé hende, manera ku nos ta wòrdu ofendí e tempu, eseinan bo no ta haya muchu mas di dje. Esei ta uno. Dus mi ta kere, bo ke wak kambio, you have to be the change. Yeah. Awor ke nos trahando riba lista nobo pasobra ku suppose tin elekshon na binti binti ocho pero nos ta prepará pa kualkier eventualidat ke gobièrnu tin. Dus nos ta buskando kandidato i tambe atrobe e énfasis ta. Nos ta buska kandidato den regionnan na Aruba pa bo tin un representashon di ful Aruba, pero bo ta buskando tambe hendenan, mi no ta bisa hende profeshonal studiá so, pero hendenan ku por hiba un debate. No hendenan ku úniko kos ku nan por hasi ta insultá bo òf papia palabra malo. I tambe importante hendenan ku ta yega na komunidat. Pasobra esei ta hopi hopi bia nos ta lubidá, nos kier profeshonalnan, nos kier esei, e tin bon posishon, ban traki den polítika, pero bo tin hopi bia e gap tambe di polítikonan ku no ta komuniká i no por yega na e komunidat i trese e mensahe ei bèk durante debatenan. Esei ta kompliká, no? Pasobra tur ora bo sa adelantá kon bon ervaren e persona ta. Dus nos ta trahando riba esei, nos ta duna training tambe riba esei pa wak si hende por logra así òf no. E otro aspekto pakiko mi tin speransa, ora mi a drenta den polítika Aruba ta den situashon finansiero hopi, hopi, hopi malu. Konsekuentemente no ta tin plaka pa nada. Pero p'esei pa mi ta asina importante pone órden riba finansas públiko promé. I mi a di akuerdo ku Nos no tin nan ainda, pero financieramente Aruba ta para na un lugar solido awo. Den un hogar, un famia, tata, mama cu yiunan, no tin placa. Ta tur, tur luna tin un deficit. Tur luna mester bay presta, mester bay wak con nos ta cera e buraco. Ki bo ke haci? Bo ke trece un stabilidad den entrada prome. Anto despues bo ta bay haci tur loke bo mester. Anto esey pa mi ta hopi importante. Anto door cu nos a logra pone financieramente Aruba riba rails positivo, Mi ta, mi, i nos no a yega nos eindbestemming, pasobra eindbestemming ta ora tur hende ta sintié. Sí. Dus nos a Ja. krea e, e, e progreso, pero esei bo mester translate den bienestar pa kada hende. Kon leu nos ta di esei? Hopi Di, leu. Ami no di, por a kuminsá durante di mi gobièrnu, pasobra mi a logra nèt e progre, progreso. E promé aña di surplus tabata den mi aña. Pero awor aki nan nos tin un par di aña kaba i e mester kumsa sinti sí, bo mester, bon, penshonadonan. Penshonadonan a haya un, un oumento tòg konsiderabel, di e surplus. Dus. Nos tin ku duna krédito kaminda mester duna krédito. Esei ta e promé señal. Pero kon leu nos ta? Mi ta kere ora bo tende shark papia, bo ta sinti. No. Bo por bisa, bo por bisa ki bo ke, pero shark ta papia bèrdat. Anto eseinan ta kosnan ku nos tin ku hasi. Pero, echo ta si, ku si nos no a pone nos finansas riba órden, nos no por papia di kiko nos ta bai hasi pa e bienestar di e pueblo. Anto dor ku nos a mustra ku Aruba por, pasobra promé ku esei Aruba no tabatin surplus. Desde 86 ta dos biaha so nos a surplus. Un biaha ku Nilo Swan, ku ta hopi aña pasá, i un biaha ku Ea Tromp Pierre ta hopi mas aña pasá. Ke men ta awor nos a mustra nos por hasié finansieramente. Si bo finansas ta bon, bo por hasi otro kosnan. Anto p'esei mi tin konfiansa. Ja. Duidelijk. Ok, another thing just based off of loke Bjorn ta ta add tambe of of riba e lista, stop di buska yes men. Nos mester hende ku por bisa, Bo sa kiko Evelyn, esei no ta un bon idea. I mi sa bo ta bisa mi awoki manera, No, nos no ta tin esei, anos ta handle deba debatenan ful huntu. Mm-mm. Di nos banda nos ta mane, That's sí. not true. Sí. We Bo know. sa wami? It seems Mane Margaret Thatcher? Listen, no, I'm just saying, I'm just saying. Okay, e hendenan mester por ta bisa, Ey, bo sa kiko, si esei ta algu ku nan ta para p'e, pasobra at the, at the end of the day, Sí, nos, nos tur ta un partido. Sí, nos tur ta huntu, it is what it is, ban p'e. Pero na final di dia, tur hende a subi individualmente pasobra nan ke representá a e bienestar di Aruba. Ke men, una bes bo ta ei den, ami no ta, bo kuenta si ami ta riba e lista di mep òf avp òf Futuro, pero awoki ami no ta representando niun di boso. Ami ta representando e hendenan ku a vota pa mi. I e kartera ku mi tin otra bes. That's what I am here to, I am here to do my job. Ku ta simplemente, ey, bo ta bai implementa algo ku no ta bai beneficia e hendenan di Aruba? Ami ta, ami ta kontra. Instantly. No, bo tin un punto, bo tin un punto. I nos ta purba traha riba dje mas hopi ku ta posibel. Pa Mi no evita ta un buska stempel hende, parlement. mi no ta buska hende, mi no kier niun hende riba mi lista ku no tin un propio opinion. Korekto. Mi mester di dje, ami no sa tur kos. Bo mi un bis'é. Bo mi a ka bis'é hori. Dus nos tin Evelyn un rato mas pa lider di mep, sigur. Uh! Ok, esei ta un otro. Pasobra mi ta, pasobra mi ta kòrda ultimo elekshon, nan ta Sè, manera, sè, sè. esaki ta bai ta last dance or not, pero mi ta sinti e Cuando energia, sí. esaki gewoon Ok, eerlijk, laga mi- mi ta laga mi sinti pone e asina keda. energia i gana di Evelyn si No, ainda. no, Sí. wak, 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 mi ta bisa bo un And I kos love di mi, that. un kos di mi. Kiko ku mi hasi den mi bida, mi ta hinka tur e energia i gana te na e ultimo momento. Paso, mi, bo no por hasi e otro. Korekto. Vooral no na e politik. Pero, ta yega momento ku nos ta bai kambia liderazgo di partido. I e ta bon pa e partido, e ta bon pa Aruba. I mi, esei tambe tin gana den dje. Pero, atrobe, nos ta preparando pa elekshon anytime. Mi no ta kere ku nos ta bai kambia lider promé ku un tussentijdse verkiezing. Ku nos ta kambia lider promé ku 2028 si e gobièrnu ki sinta ful, I don't know. Okay. No bai dal Pero- un kos mane ku Mike ta bezig awoki di Absolutamente. hey, september nos ta kla, That anto wasn't era cute. januari. No, absolutamente ku no. Whatever ku nos a, pakiko mi ta den Kiko ta ainda? Evelyn's opinion di esei? I wanna know this. Sí. Como that was also your old position. Esta bo ex No, position. but not- but- Kon abo ta sinti di esei? Ok, wak, laga mi kuminsá ku bisa ku mi mi no ta kere ku Mike Eman a tuma e desishon aki mane mane livianamente. Fácil, ja. Claro, Fácil. sí. Ok, mi no ta kere esei. Dus, bisando esei, mi ta kere ku tin un motibo hopi válido. Anto esei nos tin ku respetá. Of course. Pasobra e peso di e funshon ta hopi. Pero E- mi bos, ma boso pasa sa den. ki bos ta sign up p'e. Pero Ora bo- esei ta kon mi no ta komprondé pakiko ta hasié asina midterm. E no, en, it, it, it's not done. Anto, by the way, i ma, i ma kritiká esaki. Si ami lo mester hasié, pa kalke motibu, válido, válido, por ta mi no kier kompartié, por ta un malesa, Of mi no kier. course. I esei pueblo mester por respetá. Pero por lo menos lo mas hasié bon. Lo a bisa boso kiko, ami ta bai baha awor aki nana, pero Bjorn ta esun ku ta bai sigui, Yeah. òf bo sa bo ta e ta tum'é pa seis luna, Como despues as ta bin un duidelijkheid. elekshon, despues mi, pa tur hende, ah, oh, ma e ta Ok, bai piká, so sa- pero yeah. ta Tin un ok. plan. Pasobra nos no por keda den un vacuum di liderazgo, nos tin un vacuum Yeah. awor. Bo wak bon, bo wak bon, Mike a bisa e ke kaba ku un par di kos. E ke a kabi hasi Aruba limpi, e ke a bin ku un kuenta di minimum loon, e ke a un un lei sosial. E ta manda e mundo ta kaba na januari. Gobernashon no ta kaba na januari, gobernashon ta un kontinuidat. Anto tin hende ku ta bisa. Sharka bai, Sharka skonde fu. Mensen, nos no ta sigui nos, Sharka bai bo mesa pe hari. Tin You hende didn't ku ta expect to say. tin hende ku ta puntra, i ok, kiko ta bai pasa ku mi proyekto februari? No, nos tin ku warda pa wak ken ta bira minister president, pa wak kiko ta su, no! That's Aruba, crazy. atrobe, pakiko Aruba a Ta laga sali un for di uncertainty pandemia? den nos, wanneer Aruba kiko ta sali pasa? for di pandemia pasobra nos hendenan a traha duro i pasobra ta tin un vision. Dilanti nos ta bai i punto. Dilanti, Ja. dilanti. Esei nos a hasi. Awor aki nos ta, nos dilanti no, nos sa, no. Unda nos ta, unda nos ta. Yeah, that's true So, though. mi tin ku respetá su desishon i mi ta kere tur hende tin ku respetá su desishon. For sure. Pasobra mi no ta kere ku el a hasi el hopi lichtvaardig, pero mi mi no ta di akuerdo ku e forma ku el a hasié. Ni I su mi sa- partido ta sa. No, i mi ta komprendé, Bij mi That's sa, bo kambio di crazy. liderazgo, Yeah. tambe mi por komprendé ku e ta bisa bo sa, mi no ta sigui komo lider di partido. Esei ta un konosí ku tambe mi ta komprendé. Pero e manera ku el a anunsiá esei, manera ku el a anunsiá e otro di minister presidente un di januari, no, no. e Mester no ta tin un bon plan pa Aruba. semper, I agree. I AVP I no ta tin un plan from the komuniká get-go, ku pero it's whatever. nos. Sí. Communicate. We wanna Tell us know, what's hasi going rueda di prensa, on. make it official. Okay. Yeah. Sí. Ok, so nos a papia di AVP, nos tin ku papia di mep. Aha. It's a standard. Let's do it. So caso di Besaril, it came up. Aha, mhm. How do you feel about this now? Unda nos ta bai pasobra. Sa e caso di Besaril, si bo wak bek con el a cuminsa, e ta un um, tip cu ami a haya, informacion cu ami a haya cu ta tin cos malo of cosnan cu no ta bon den Arubahuis. M'a papia cune y m'a bisa mi ta bai cuminsa investigacion. M'a pidi Central Accountancy haci investigacion. M'a envolvi Departamento di Recurso Humano, m'a envolvi Veiligheidsdienst Aruba, Bureau Integriteit Aruba, tur instancia. Ora nan a keda kla, anto a tuma na kaminda, ora ku ya kaba nan ta duna mi sierto feedback, nos a baha Becerril komo minister. Bo no por want'é. Ora ku tur e investigashon a keda kla, e ora mi mes a entrega keho. Dus asina e kos a bai. Mi ta lamentá enormemente ke koke pasa, pasobra ku anto under my watch, i mi no ta ta sa nada di dje te ora ku mi a haya e promé indikashonnan tuma aktua. Dus, p'esei mi ta bisa, nunka mi a expect algu asina ta bai pasa. P'esei mi bisa awor mi no ta, mi mi ta mi ta, mi pone mi ta konta, ik reken erop, ku durante mi lifetime mi no ta bai wak ku korupshon ta bai wòrdu eliminá den henter mundu, laat mi pone asina. Dus, bisando esei, Como persona, mi ta kere ta hopi jammer kiko e ta pasa den y su famia sigur. Pero mi ta kere cu manera bo a bisa semper, cada ken ta responsabel pa su acto. Ni con cerca bo por ta di mi. Hende grandi no sta. Correcto. Esaki no ta loke nos a sign up p'e. Tur hende sa adelanta kiko ta e posicion di nos partido den e con aki y nos a actua como tal. Ke men, e ta un caso hopi dificil pasobra ta trata un hende, pero el a cana manera cu nos a bisa cu nos ta bay actua y esei nos a haci. I can respect that. All you can do is respect that. Y boundaries, no? Ora Sí. cierto conan pasa y no por sigui mas. Y I mean, I feel like Evely, you've said this, but bay bisa cos ki varios biaha di berdad, mane, ey, bo sa, nos ta bisa tur hende, ey, wak, saki ta bo ta bay haci, make sure bo haci e bon, pasobra ain't no defending nobody despues di esey. Tur hende carga nan mesun cruz, dus. Y sinti riba bo blar. E coi. Ya. E koi. Bo sa tin hende ta bisa mi bo ta zona hopi inhumano ora bo bisa esei. E por ta Grow zona up. inhumano, pero bo sa ora ku di adelantá bo pone bo boundaries, bo pone kiko ta loke bo ta para p'e, e ta actually hasié mas fásil. Korekto. Sí. Pasobra tur hende sa. Korekto. Anto Nos sa kiko actually nos tin nos na mester otro. hasi esaki mas hopi den bida. Gewoon. This tur is how hende. it should be. It, Korekto. it, it, the same thing for loke ta pasa ku hende ta hortando tur cosa. There should be un stipulane of like, hey, wacht, this is Te aki. This is what it Ja. is. Pasobra si no, ki dia nos ta bay stop? E not, it's, there's not gonna be an ending. Ta bra. Ke men, ja. Anyways, guys, bos tin algo A mi kier a puntra gewoon di curiosidad. Pa no cera. No, paso tur ora mi ta bisa mi ta e jammer cu den situacionnan of den topico of temanan serio e lidernan di den politica no ta comunica hopi cu otro. Den pasado Evelyn a yega mak me esaki cu por ta bo por yama un lider di oposicion pa hey bo sa con a tackle esaki of esey no ta pasa pasobra nan ta bay subi media despues bisa e no por handle etcetera etcetera. Paso den e caso mi ta bolbe pone enfasis riba Hoffa awor aki mi ta haña jammer cu si den caso señor Mike Eman, Evelyn y Gerlin no ta papiando den kon pa ga om ku esaki i kiko ta e best practices pa bo por negoshá ku Hulanda. Anto, e ta un tópiko serio i ta importante tòg pa nos lidernan bin hunto i papia di dje, vooral si ta trata di Aruba. I un tópiko super gevoelig. Dus mi ta jammer i mi ta wish ku esei ta habrí i ta pasa, pero mi ta kere e no ta pasa. Dus vandaar e pregunta. E no ta pasa hopi, e no ta pasa hopi. Nos a wòrdu, ami a wòrdu, tempu mi ta den oposishon promé ku mi a bira minister, Mi a wòrdu yamá dor di Minister Presidente tempe Mike Eman pa konsultá den un kaso i esei ta nombrashon di gobernador nobo. Den kaso di nombrashon di gobernador e tin ku papia ku oposishon tambe. E tin no di tene kuenta kuné, pero ta papia ku nos. Pero esei ta mas pa e formalidat i no. No, mi tin ku bisa ku mi no ta bisa ku Mike a hasié pa formalidat. Mike a hasié el genuinely pasobra el a bisa kiko tabata su idea i su planes. Nos a duna nos opinion pasobra ta ami ku Andin Bikker so tabata ta oposishon e tempe, lidernan di oposishon. Dus e ta por tanto formalidad pero hacié bon. Ja. Ora no, dus ami ta den gobierno, um, negociá cu Hulanda no tabata un tópico cu mi por a puntra Mike Eman. Paso el a cai bai na Wilgie Hamber poco tempo promé. Ja. Eh, ai, no te kier cu Ja. eh, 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 dus mi tambe word bisa, ora bo bai Hulanda, bai cu Mike. Mi ta bisa, mi no ta kier mi por bai cu Mike. El a yama nan pa verkrachters. Cu tu, ah, Mi ke men hulandes no ta konfia mi tampoco, pero mi por bai ku Mike, osea no yuda mi mucho. Pero si m'a konsultá dus ku e lidernan di di oposishon i i di partidonan polítiko ora ku nos tabata den momentonan krítiko, si mester firma òf no mester firma, si mester hasié òf no mester hasié. Ya, e tempu nos ta lomba kontra muraya, pero asina mes nan sosten ta hopi importante pa mi. Mike no a bin, Candelaria a bin na nòmber di Mike. E tempu Mike no tabata den polítika, mi sa si bo ta kòrda, el a sali. E tempu tabata den parlamento ni nada. Pero e tabata lider di partido, pero Candelaria a bin. I el a trese nan punto di bista padilanti tambe. Dus op zich e tabata bon. Pero mi ta di akuerdo ku bo tin ku pasa mas. Vooral den topikonan serio, den e kaso aki di Hoffa ku ta nos ta na un turning point di kiko ta bay pasa i nos mester mas eksperto den e vèlt i vooral den e parti di negoshá ku Hulanda. I feel like den tur sentido. Like, wak, you know who did a really good job? Um, ta this guy Randall van Tricht. Oh wow. I love him. Like, I really mean I love him. Like, I really love him. Like, No, ta pas bon. e tip, e, e, es, loke el a hasi ku e seng, e, ku el a haña, kon e ta bezig ta reinvest that, kon e ta bezig ta actually ku deal with our social issues i nos ta bezig ta wak e kosnan aki. Dus e no ta un kos ku manera, ah, e ta papiando. We're actually seeing this thing being done. Anto boso hopi hende no sa, no? Mas bo, mi ta interrumpí bo. No, I mi of ke course, bis'é, all pasobra good. ta importante vooral pa boso programa tambe, pasobra bo tambe ta toka e tema di mental health hopi biaha. Dos siman pasá un señora yama mi, el a bisa mi, ya, su yu tabata ta un poko suicidal, kiko mester hasi. Anto, mi a bis'é bai dòkter. Dòkter a atendé, dòkter a traha un verwijsbrief p'e pa e haya antidepressants na Respaldo, pero Respaldo tin wachtlijst. Mi di kuné bai stichting huntu. E di no, pero e dokter a pone ku ta resp. Mi di kuné bai, gewoon bai. Nan ta wak bo grado di desesperashon i nan ta yuda bo. Mi no sa si nan por resetá tur loke bo, pero nan ta yuda bo. El a bai nan yud'é. Wow. Anto esei ta Randall su su fundashon. Dus e ta bon pa sa ku ora bo haya bo den un situashon krítiko di mental health, bai einan. Mi ke men un un nobo tin kaba pasobra Sí. tin otro Correcto. wachtlijsten, psicoloog, psichiater tar bai einan. Echt nan ta sa con man pa yuda bo. They really are the Zij best. dat Shout een out pa otro team di topic. Sí, Stichting Hunto. Ja. Nos tin ku trese tambe, nos bay trese. Absolutely. Sigur, sigur. Steph, abo ke add anything else before we close off? Um, n- sa mami pregunta, pero e, e un tiki bruha, bo sa hende ta skibi sin comma, sin punt, sin Wow. hoofdletter. So, e pregunta di loke m'a comprende e ta mane unda Evelyn ta pensa ku por corta cost pa, por ehempel, cosa mane ayudo pa pa 60 plussers, si nan mester un hende di ayudo na cas, anto e ta ta bisando, this is very shady, I don't know, e ta ta bisando di e conseheronan cu ta wordo overpaid, anto si nos por kita algo di, aha, dus kico Espiritu people nan di that, Marisol. yeah, people that might not be doing such a big job cu tin un big salary cu maybe they don't deserve it, si por corta inana, what, what's going on in that area? In general, in general, um, e post di salario ta un post hopi halto. Dus corta e den ta duna bo di biaha rendement cu bo por usa otro caminda. Sea ta den mental health, den cuido, den enseñansa, den eh, cuido di nos grandinan, whatever. Um, no ta fácil si pa corta den salario, no? Si hende tin un salario, bo no por corta zomaar. Pero mi ta kere pa cuminsa, cu pregunta aki ta, ta minister Geoffrey Wever tin cu conteste, of Okay. minister Mike Eman, of minister Dowers cu tin personeelsbeleid bou di dje. Pero tempo cu mi ta den gobierno ainda nos a bin cu un proyecto pa restructura e servicionan di gobierno y digitalisa servicionan di gobierno. Ora bo bay digitalisa y restructura vanzelf, vanzelf bo tin posicionnan cu Correcto. no tin worde, no tin Sí. no tin worde haci mas. Awo, mi ta bisando kinanan pa spanta tur hende ku tur hende pèrdè trabou. No, nos tin hopi trabounan ku Spanta tin ku nan, nan tin ku bai. No, no. Trese I mean, si, robotnan si bo aden. no No. ta haciendo masha, Mi no then ta- you have to go. Mi no ta Sí. di akuerdo si ku nan tin ku bai. Si nos tin hopi trabou den gobièrnu ku no ta wòrdu hasi. Mane e kontrola, mane E kontrol sushi. mester bin. Pues, Problema pero di pone nan sushi. einan. Korekto, eksaktamente. Dus e, e, esei e proyekto tabata ta inventarisá unda tur e vakaturanan ta, inventarisá unda e E over, na mi usa surplus. Overtalig nan ta. Anto e ora bo ta swap, bo ta duna herbij en omscholing, anto bo ta swap. Esei Correcto. e proyecto ta ta. Um, mi no ta haya hopi update di proyecto, pasobra gobierno no ta comunica Ja. hopi cu nos, pero mi sa e proyecto ta andando. Por ta esei ta un bon cos pa boso papia cu minister, mi ta kere Dowers, e ta encarga cu personeelsbeleid. Anto e ora por ta, of minister Geoffrey Wever, cu ta esun Ja. over di corta gasto, unda si, unda no. A, a, Nan mi, por ma, bisa a mi mi. mag puntra, ya cu na menciona, a mi mag puntra kico ta e actual trabou di un consehero di un Di un minister? Can, can I ask that? Sigur no, ami ta like, like, te ainda mi no sa Okay, kiko laat ta. me stable, Eh, okay. Baby, you can ask anything. Ja, Um, ami ta ta minister di Asuntonan General, Algemene Zaken. Anto como tal, bo ta tur soort di algemene dingen. Anto ami ta jurista van huis uit. Mi sa con delicado un carta, un contract, un documento ta. Mi sa mi no tin tempo p'e. Dus mi a bisa mi kier un of dos jurista como consehero. Anto mi a haya dos, den e caso aki nan dos cu ta traha den gobierno caba, un cu awor manda cas pa e gobierno prome, ma trece, y un otro cu ta traha den gobierno, nan a bira mi conseheronan, pero nan ta ambtenaar. Um, mi tawata tin tambe e cartera di infrastructura, medio ambiente, no, um, medio ambiente mi a tuma di Marisol so un tempo, esey no, e tawata, paso Ursula haya medio ambiente den e di dos gabinete, ke mi tawata tin infrastructura cu, cu ter, um, ruimtelijke ordening. Mi no sa nada di esei. Pakiko m'a tum'é riba petishon di Ministerio Públiko pasobra ta tin hopi investigashon andando. Anto nan ta ta kier e bou di Minister President. En bes ku e kai bou di un otro manera. Nan kier a manera ruim op de boel promé anto djei bo ta pas'é pa un otro minister. Manera awor Minister Baba Herdé a haye. Anto ami no sa nada di esei. Ami ta hurista mi ta. Atrobe mi no sa nada. Pero anyway, e no ta mi materia. Pero ami ta sinti ku mi mester ta honest enough pa bisa e no ta mi materia. Dus Pa mi buska mester eksperto. konsehero. Aha, anto mi a buska konseheronan ku ta Ku sa mas di e materia, dus ingeniero ku sa mas di e materia einan tambe ta un ambtenaar, anto a yuda mi mas riba esei. I un otro ku no ta un ambtenaar. Dus asina bo ta buska bo konseheronan pa yuda bo na e areanan. Ami a pidi tur mi ministernan pa nan zòrg pa nan tin por lo menos un hurista. Ni si bo mes ta hurista. Menos Andien Becker, mi tin ku ègt admirá. E ta un hurista hopi bon den su den su trabou. Mi ta kere e ta tin mester muchu konsehero hurídiko, pero Ni si bo ta hurista, mi ta haya cu como minister bo mester tin por lo menos un hurista Yeah. como bo consehero y un hende di finanzas. Pero di berdad, un hende cu por, bo sa, maneha y Cu ta actually weita hacié. con, aha, y hacié y weita tambe con bo dienstennan ta haciendo cu esey. Anto verder bo ta busca hende cu ta yuda bo den e areanan cu mester yuda bo. Okay. Sey ami kier pa Wendrick. Kiko? I want him to have good conseheros. Sí. Pasobra ta Yeah. yòn. Pasobra ta Sí. yòn. Yeah, yeah. Echt kier pa e Definitely. tin- Un bon team. Sí, Sí. he, he deserves Mi it. tambe, En mi echt tambe mester. kier wak e ta exitoso. Sí. Pasobra ku Bo kier si di berdad? no, bo ta haya ku hasta e hobennan. No, hasta e hobennan ta bay perde confiansa den It's true. politica No, ahora. 100%. Pasobra Full razon. Un, un, un p'esey. No, I definitely agree. Shing, shing, shing. Yep. Pa bisa mi cambia Messi awor. I mean, you were throwing shade. I mean, we love it. Kico bo ta haciendo? But we love it. Si, no play inocente, okay. Like, la víctima. Oh, girl, bye. Ay, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Víctima, pero ay, ame. No, no, no. Pues aki pa pone mi rabia, ora mi imagina mujer play víctima. Oh, Ay, cuenta cansado. Ay, no. Sí, cuenta para Gente en cansado. general, gente en general, I Sí, can't stand sí, it. sí. Stop, stop, sí. No, pero Evelyn, I swear to God, super, super danki pa bo tempo awe. Anything else lo bo kier add on prome cu nos cera? No, mi ke gradici boso. Sorry cu mi a cay laat, pero mi ke Ok, gradici sa pasa. boso pa e interes cu bosonan tin den e topico importante aki. Manera mi a bisa, bosonan ta pioneers pasobra cu un tipo di debate asina mi no a hiba pa hopi, hopi, hopi That's tempo. crazy. Sí. Sí. Dus mi ta echt spera cu boso haya, boso sigui cu e drive aki y bo haya cooperacion di otronan tambe pa bo por haci el algo bon. Sigur, sigur. Ami no ta weta, ami, ami no ta bisa cu loke ami kier tin cu pasa, pero mi ta haya si cu loke mi ta trece padilanti si ta algo importante pa Aruba, e no mester worde descarta zomaar. No ta pasobra ta ami, pero pasobra nos tin e miho pa Aruba nos dilanti. Correcto. Anto un argumento, si, pero Evelyn, bo mei a firma. Terwijl cu no ta esaki mi a firma, firma otro cos. Esaki no ta loke mi a firma, e no ta yuda den un debate asina. Dus mi ta echt spera cu bosonan por yega, nan ta bisa na e, e roots di e discusion cu mas hende. Vooral e generacion mas yong, pasobra con cu bay bin e decisionnan ta ta boso ta bay carga nan. E goal di e show ta eventually nos por tin gather information pasobra nos ta tin Miguel cu por a splica nos manera ok su version di de Hofa awo nos tin Evelyn nos bay trece mas hende anto eventually we wanna have like a a like a debate cu Ok. hendenan cu ta pro Yeah. hendenan cu ta contra anto Sí. e rei ok conta nos awoki like why yes why no. Nos So, di kier- loke ma, Por di cielo loke ma caminda. gather ora Evelyn ta ta opposed to it pasobra ku no tin un clarity suficiente E no ta riba clear. dje. Pasobra Pasobra e ta no un ta Rijkswet. clear. Pasobra e ta un Pasobra- Rijkswet. Ok. Zij, zij ta mi prome, mi, mi tene Rijkswet so caba, mi, Yeah. e no ta necesario. So e no ta fácil pa despues no sali for di dje once we're Correcto, in it. correcto. Got it. Y Ok. e ta hopi dificil pa hiba un debate si bo no tin informacion. Ma e prome pregunta cu Correcto. Sharka hacimi. Un hende manda bisa bo, si, pero bo no conoce kiko teksto ta bera. Esey ta haciele mas complica. It's Ja. true. Got you. No, e idea ta pa un, un dia eventualmente nos yega na un debate back y trece mas politico debati hunto y Ok. no warda eleccion so pa haci esaki. Sí. Yes. Hopi We bon. love politics, so we'll be Mid, here. midterms, as we go, you know, Sí, sí, midterm sí. Nos debates. ta waran Super. Queen nan Queen nan bing back, nos ta manera organize the whole thing. Super, Yeah, let's do it. super. Sí, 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 ban p'e, ban p'e. No, masha, masha danki. Mi tambe No. goza masha hopi mes. Danki na Evelyn pa Hopi acepta danki y na boso. bin awe nochi cerca nos. Sheng, Mucho, mucho sheng. gusto. Hopi love. Love. All right, guys. Now she thinks I'm being fake. Awor ta puntra bo, is it, is Is it it really real? love? El a bira iconic caba, pasobra bo ta cord'é. Ora bo bisa I love you, bo ta bisa e ta di berdad. Pa No, ora Evelyn it, like, it puntra. really is di berdad. Like, I'm not gonna say it. Anyways, guys, we gonna wrap this up. We gonna see y'all on the next one. Hasta luego. Thank you for sending your questions. Thank you.